เหี้ยอะไรเนี่ย4-2แล้วเหรอ Be under pressure, it starts to move. Carrigan falls. One more needs to be picked up. They still have this flash. They're going to give it a go over towards B. Nico from CT will try and set up the other three. ไปทุกวงการเลยลั่นทุกวงการมาไอ้สัตว์ลั่นทุกวงการ That's that one flashbang. Yuri anticipates and just starts to unload. Mows them all down, one back, but that's a Fury around a freebie. Makes it just a one-round game. So 4 straight out the gates. 3 from 3 pistols over the map and a half so far. พอดก่อนไอ้เหี้ยพอดก่อนไอ้สัตว์พอดก่อน To force Sonic into a timeout. Round number 8 up next. Monacy has his AWP. Molodoy the same. We've seen them try the aggressive play out the hole, pushing to Canal. พอดก่อนไอ้เหี้ยพอดก่อน You want to try and deal with these B plays. You need to play on the front foot or on the back. Give them the space, hold it into you two. I hope you have a polished retake. There's a boost that ว่ากูต้องหลบปะ they've been using an awful lot throughout their Anubis plays over towards the mid. เขาเติมต้องเปิดเสียงลั่นๆเว้ยเหี้ยซัด This is a black box for you. Haven't played this all major long. Let's get the ring rust out of the way and let's get this one underway. Pace this time. Shifting gear, attempting to test Tasses early. ด่านนี้มันด่านบุกนะด่านบุก Has he got lazy? ทันได้ทั้ง7 Oh, Yakinda doesn't provide the headshot. A real opportunity for the opening there. Squandered. They wanted to pounce. The U2 was set out for the follow-through if they found that frag. Now มอน they'll have to กูลั่น reset. ทุก Still, มอนกูลั่นทุกลาวอ่ะมอนกูลั่นทุกลาว pressure อ่ะ applied, rotation drawn. วาโลอะไร You know เหี้ย the ดู comms เคา will น์ be เตอร์เว้ย scattered. Falcons now. It's Monacy and Kiyosuke on B. 2 heavy hitters from map number 1. Pressure from Yakinda. It's Kiyosuke's responsibility. He wants to flash and fight a head-to-head. เฮ้ย Kiyosuke wins out control. เฮ้ย Maintains control of his territory. ว่าโดน As they come right into the ว่าแล้ crosshairs of ว Serato, deadly for the first. ได้ Kiyosuke ได้ holds his ground for one. Monacy's low, wounded on the B site. เอแตกบอมอยู่ไหนวะ Trying to chase him down. We In bomb the by A. meantime, Carrigan finding Yuri. บอมไปเอเหี้ยอะไรโยกไปหมดเลยโยกไปดี The absence of Tessus. The molly. The mantle. He's forced into this fight. Monacy. Oh! Molodoy primed and ready. Step in the right direction. You don't want to mess this one up. Carrigan swings on in. Looking for something. Finds ไอ้ nothing. ควยไร Now that bomb can be planted and it's Monacy on low HP. Demanded to come up. Clutch from his shot. That might be it. He knows he needed to hit the first to start to string them together. Olin's already trying to cut him off with the pass. He's darted straight through Canal. He's in through E-box and he's making sure that Monacy cannot hold on to this all. There's 2,900 loss bonus into the next. We had the same conversation back on Mirage. Hold on to this or you won't get it again. At least not into the next round of play. You just got to take calculated guesses as to where this hunt comes from. Serato might get this info on the Orb's location. He's already passed the sight lines of Monacy, but he's quick on this trigger. The move's one. Holding on to his AWP. Seems to have found a path, but is straight into a Tech 9. Surely a dead man. Molodoy makes his so. Leaves with 3 kills. ใจเย็นเสีย อดี ใจเย็นเสีย Access to the A อดี site ดู granted เสีย by ดอก the ดันบก sniper. ดันบก Streaks of 4 from either กันได้ team 6 all พอแล้ว tied up. And again, การได้ 6 คือ money, คุมแล้วด่านแบบบุก miserable แบบ spot for the Falcons. บุ They กพ่อ want to take the บุก partial. พ่อตายอ่ะ การ 6 พอใช่ 6 พอแล้วแต่ต้องได้ถ้าเกิดได้ไอ้นี่ก็ชนะเลย This one playing out David, more like a David, chess match than a fair enough แค่ดีแค่ดี brawl. พี่ท็อปแค่ดี เอา Some good shots ใช่ from Molodoy. พี่ท็อปแค่จอยของพี่ท็อป Despite the fact they didn't win that opening ท็อ match, ป ว่าไงน้อง performing well. He was doing his duties. There, โยกไม่รอแพ้ละ tag hit from the อันไหน D. อะจะดูอันไหน Everyone walks away with their life. ดูพร้อมกันใช่ไหม พี่ท็อป เอ้ย Focus again with just these pistols. Carrigan looking to block on B. Tasses to do the same on สวย A. They're really trying to be jarring on the CT side. You have to make moves. 8-4 คือเหลือฮะ Nade in the pocket, and there's that 8-4 boost. Doing it with the ก็ยังได้ pistols. อยู่นะเว้ย Seeing if you can catch you 8-4 sleeping. ถ้าเสียพกแล้วแบบ 6-7 อ่ะ 5-7 อ่ะ 5-7 ได้อยู่ 5-7 อ่า 5-7 Got another one. กันได้ 5 แล้วก็ไปได้บวก
Trying to act bigger than he is. 5ก็คุ้มเราดันบุกพ่อตาย เสียดายแม่งโดนหาบายเนี่ย Toronto has the main push. Kinder has the canals Man, push. yeah. มันตีง่ายไอ้เหี้ย And then you've got Moldo watching middle. การยากสัตว์ So as the smoke fades, บอมมันโยก rotation ไกล comes อะ in ดิ silently. And another one lands. Has Fallen seen enough? Does he want to call them off? That's one hell of a start from Honesty's Desert Eagle once more. Furia can't fall to these sidearms on Mirage. 40 seconds. This one's going to heat up. Trying to sally his K-Serato. Look at the reaction he's causing. หลอกไอ้เหี้ย They've pulled หายแล้วไง Falcon โยงหมดเลย for the กล้วย Falcon starting to โอ้ depart. โห K-Serato โยง catches หมด that เลย reaction and now โอ้ the โห side โยง is หมดตี free. เลย อันนี้อีโค Beautifully constructed. เกี่ยว K-Serato ไป is selling and เกี่ยวไป Falcon's เก็บเอเคไป beat เกี่ยว down hard. So sticking to their guns there. You like the What call. did they Let's see buy? if any damage can be done. Smoked off and reblocked. Very unlikely. KSGO should just hold on to this AK. The rest can try and do a bit of damage before the round is done. Boosting over. They give them a vantage point. This will ใช่ be เสียง fine ไอ้ for ปอเสียง Furia. ไอ้ปอ Starting to put together a respectable T side. The head-to-head between Fallen and Carrigan. Well, back in 2017, Fallen had his number. Looking to do the same again. ปืนไปตัด Almost ปืน 10 ไป years on. The อุ๊ย mind ได้ games หนึ่งแล้วนะ between these two. ได้หนึ่ง เก็บไอเค AK สองบอก AK สองบอก Find a second AK for their troubles. That's going to hold them out in future rounds. Those AKs mean they can play the long game with a couple more buys. Carrigan feeling exploited will bring in an AUG. Monacy gets his AWP, and we're ready to lock มาจากไหน horns. วะนะ ขอร้องเลยขอร้องเลย ถ้าพระเจ้ามีจริง ถ้าพระเจ้ามีจริงให้กูชูถ้วยใช่ปะ รออะไรขอร้องเลย Look, Smoke is going to apply a ชิง lot มา of กี่ pressure รายการนะ to Carrigan. 19 How does he want to deal with this? รายการ มัน นี้ โคตรเยอะอะ 19 แล้ว 19อ่ะ แต่นี้แบบแม่งเป็นรายการสำคัญเลย รออะไรอะเมเจอร์ สวย โอ้โหเที่ไม่เคยได้โอ้โหเยี่ยเอา เย ไป กินด้า โอ้ท้ายแตกเรียบร้อย แตก This โอ้ is super พี่น้อง uncomfortable now for Falcons. เป๊ะไปมอน The bomb can be Nah, you're gonna planted. Kinder's done a beautiful work. บอมมันแตกง่ายเว้ยเหี้ยมันต้องออกมากันลึก Tessus versus Fall in the first fight. ๆดีเทคเหรอ Stays dynamic, stays nimble. โอ้ดี That's เทคก็ Fall เสีย now. ปืนนี้โอ้โห And เสีย that's หมด the เลย round. Furia พี่ steal พี่เด็ก another. ทำไมอ่ะตัวใส่มีเงินพอเล่นจนแบบจบ Six on the Maybe. trot. They're ขอแบบ really หนึ่งราวนี่ rocking ดู around เรา now. เมื่อกี้ Again, no มีแค่ answers. They're มี here to มี play. แค่พกเกาะ That one, slow start, Sean. ไอ้เหี้ย มีไอมอนเงินเยอะคนเดียว ขอได้แบบว่า A timeout from Zonic. Conferring is the coach. อ๋อพอว่ะพอ Now, because of those พอ safe อยู่ สามสี่ศูน guns, ย์มาไอ้เหี้ย extra พอ cash อยู่ for แต่ไม่ครบทุก Kisuke คนนะ and Nico. There can be an AUG drop to Oh. Monacy. ระเบิดไม่ครบด้วย Looks like the only emission in the buy might be carrying Hey, it Mon, down say on that you. MP7. แบบนี้แบบต้องได้อะแบบเนี้ยแบบเลือกอะ เฮ้ยใครเลี่ยงนักหนาวะ Able to get what they need, but they need to break this streak. แต่แม่ถึงแบบหน้าเป็นนี่ Pistol's Inferno great, เดี๋ the ยวแบบ follow through was there, but now this is a landslide of rounds up against you. Nico with the chip in. Kinder doing the fandango. Inferno แม่งหนักจริงด้วย อินเฟอร์โนโดนโยนแต้มเลย He's no slouch with that rifle โดน in ไอ้เหี้ยโดน hand. บราซิลไอ้เหี้ย3-5 And the retake a go with a man ถ้าเกิด disadvantage. แบบนี้ไม่ได้ อาจจะโดน 2-1 แบบหน้ามันเล่นไม่เป็นอิน Yeah, เฟอ they're ร์โน going to brutalize this B site. K Serrato Well, works out fun. early Fun. pressure towards A. They're going to try and find a fight early. K Serrato's แต่ across. ดีอยู่แม่งได้แมปแรกมา It'd be good ดัด util. ก็ 50-50 ดันนี้ก็ดัดอะ Cash50-50 K-Serato, he's on high alert, and he does รออะไร once again. แต่จริงผมอยากให้วัดกันที่ดูนะ Instant from Nico. แม่งแบบมันอะถ้าวัดดูแต่ Accelerates แบบ with a อย่าเล trade ย and อะ then some. And he doesn't วัน allow นุก further ก็เตรียม back. ตัวกู You บอก would แค่นี้แหละ assume you go นุก back แม่ง to แบบ site. เนี่ยมันต้องออกมาดันลึก Or another ๆ scare. มันต้องออกมาเคลียร์ Right ลึ off ก Furia. 6-6ชนะเลย6-6ชนะเลย ๆมันถ้าเกิดมันออกมาเคลียร์ลึกๆอ่ะ Huge ได้สิ from Nico. Things Bomb better the hanging man, around for can- that can ball. bomb the side ไม่ไหว Numbers now. ไอ้เหี้ยแม่งแบบ มุมแม่ง Annihilated them in this โดน one. ไฟโดนที่อะไรไล่แม่ง Aroy and Yuri to try and piece it together. Tessa's the sacrificial lamb. การยากที่หาย มาแวะชิมเฉาก๊วยแท้ๆกันก่อน So เฮ้ยอะไร เฮ้ยเหี้ยใครเปิดเจ้าเว้ยกูแดกวะเนี่ย ready for the run through. So there's information. That was the bomb spotted on the นะค radar. รับที่นำเข้าจากประเทศจีน
ใครมันเฉา They can หวย give this อะไร a วะ go. ใคร Furia. มันแดกเฉา Only ก๊ for วย a อะไร bonus วะ the final ไอ้ round. สัตว์โรงแร Look ม how อ่ะ much เหี้ย trust they have in Nico. จำได้ไหมพี่ท็อปแม่งมีเสียงไอ้ You have to make a move. 35 seconds. Plenty of util, but you want to go contact. You want to announce your presence at the last moment. ก็ชิวดิ66อ่ะ You might lose the โอ้โห sight. โอ้โหคิว You've got the man advantage on the 66 retake. ผมว่า Although จ they บ got called off for เนี่ย throwing จ util. บ3-1เลยอีเฟโนปล่อยไป Nico บอ heaven. ทไอ้เหี้ยเล่นไม่เป็น Smoke arrives. We'll call for the backup. Monacy attending to เอาดี camera. ไอ้เหี้ยฟูเรีย 12 seconds. He's going to play to disrupt this plant. He's going to make life miserable. โอ้ย And it โอ้ย already is with Monacy's Oh. flying from heaven. And sends Yeah, one can't leg let- to the hell. Quad kill out of Nico. เมเจอร์ฟอร์ฟอร์คอนไอ้เหี้ยมาดิ They จริง stop ๆแค่ the นี้ run. ก็แบบ Now พ they อ have ละ a chance to tie things จ up. ริงๆสำคัญที่ครึ่งหลังเว้ย Packers turning this into ขอ home ได้ขอ turf. แบบได้6แล้วก็ See this ไม่โด one น again. ยังไม่จบเลยเหี้ย Instant to the stairs. 66เอา66 anticipates the response ได้แมป of เลย the นะ agenda, and 66ได้แมป then 6คือ pushes the อุ่น envelope. ใจอ่ะกัน กันได้6 Audacious อ่ะ play. Round-winning maneuver, no doubt about that. And TSS lets out a Wait, roar. Monacy posts up in the hole, catches. The timing, but not the shot. Hanging around. Yeah, the flash was great. Oh. What? Yeah. He was blind. โดนแฟดไม่ได้ยิงได้อะ Doing it without vision. Yakinda Wait. takes the scalp. Lock Takes the where head. đi? Kiyasuke dead. Oh, Mordor's oh, found an man, extension of their Oh, advantage. again, Cook, Gallagher. Garrigan Cook. เฮ้ย One surely fallen. ออกไม่ได้ โอ้ไม่รู้ไอ้เหี้ย ไวบอล Sight แร is ง lost. Round could be ไอ้ก่อนแม่งคิด 2v4. ว่ามีคนเดียวไอ้เหี้ย And this is สวยแล้ว for the สวยแล้ว lead. เอ็นทีไป Unnecessary ห้า lead. เจ็ดห้าเจ็ด อืม ห้าเจ็ด This ขอแบบ black box of Anubis. ขอพก ปัง ปังใส่แต่งเหมือนเดิม Although he's gone. Om just needs to be ushered in. Go down. Start the 40 seconds. บี Plenty of บี util มัน here แต as กแล้ว well. อะ KSSA could join this. There's an ทำอะไรไม่ extra ได้ smoke ยาก in ไอ้ play. เหี้ยรีเทค One ยาก of ด้วย these ไอ้เหี้ย choke points. They really พอ have เข้า to บอ be มมารีเท forward. คยากด่านนี้ Honestly, เหี้ยเนี่ย this แม่ is ง the long rotation. This is going to be บุกสัตว์ agonizingly late. โดนวางบอมก็รีเทคยาก โดน Temple not an option. KSSA Tay needs tẹt to ra come and join ngay. the site now. All stacked up on E-Box. Running out of time. This is necessary for Furia. You need to catch fire. You need to find that seventh, and it is going to be theirs. Fallen makes it certain. Just Nico trying to get a couple of extra for the scoreboard. Yakinda denies, and he is doing everything for Furia. ต้องเกี่ยว MVP On their feet. ไหนเล่น GTA 6 ก่อนครับ 6มันยังไม่เข้าเลย รออะไรนี่5 เดือน นานอ่ะแบบโคตรใหญ่อ่ะแม่งพักนานเนาะ นานดีรออะไร อยากดูแล้วอ่ะHey, wake up. แฟนเยอะดิไอ้แก่นน่ะ Hey, wake up. ไม่งั้นมันจะไล่ไอ้นั่นออกไหมล่ะ รออะไร
แต่ถ้าเกิดโดนพกนี่ก็ไอ้เหี้ยเหนื่อยอยู่นะก็เหนื่อยแต่ว่าต้องรอดูลาวฟอร์ละฮะผมว่าจริงลาวฟอร์นั่ง2 อันกับโควิดฟอร์ปลุกเอาวีแมปใหม่ครับแมปใหม่แมปใหม่ That's going to catch Crims out. They're going to push on through. MBK gets one, but Crims with a spray down. He gets himself the triple. The Fnatic are not done yet. Can you believe it? Carrigan's been saying he's been playing his worst CS, but he's calling his absolute best. Let's put that to the test on the T side of เยี่ยมดู Anubis. คนแม่งดีสัส Let's put that up against Fallen's best of 5 record. 16 played in history. เมื่อไหร่มันจะเริ่ม This is ไม่ number เนี่ย 17, but he's got a 14 and 2 record. Let that one sink in. And the head-to-head between the two of them, 4-0. Cold Zera taught me that. Now you've got yourself Furia to bare their teeth for their first pistol of the series. I'll set them up nicely to find the close, and we trade picks to start this best of 5. And guarantee us 4 maps of play at a minimum. I think we in Cologne deserve exactly that. I think we, the Counter-Strike community, are begging for that. Lined up for a B pop. Yakinda's already dropped down ถ้า middle. เกิดมันได้ถ้วยนี้แม่งก็ Nobody home เหี้ rugs. ยปลดล็อกเหี้ยเมเจอร์ Respond on his own. รออะไรแบบ มี2 ปี จริงแม่งต้องได้แล้วที่ตบสปิริตตบวิทย์ละอ่ะจริงๆ มันน่าได้ตั้งแต่ไอ้เหี้ยเอเชียนไอ้เหี้ยนี่แหละ Sort of vantage in this. ไม่มาอาจจะนี่ไงไม่มียังไง Can go แบบ down. And ตัว there goes the ดีก็มี opening แบบ kill. เรียบร้อยบอลแตกแล้ว Pokes his nose out Temple. โอ้โหแบบ Tessus มัน puts ก็ a ชิว Glock ดี bullet เนี่ into ย his. Yakinda, this is important. ผมว่า Marcy's ฟูเรีย not anticipated เผลอ this. แบบ เรียบร้อย จบ Flicks on ผมว่า in. เผลอจบ Effortless จบที่แบบ brilliance. 13-7นะเพราะว่าแม่งรับไม่ได้ Problems เลย for อ่ะ Furia. Big problems. ผมไม่เลยเมอร์ดอยวันนี้ไม่รันทนายแบบ Nico's here to ไม่มา escort you off. อะไรไม่มาเลยอ่ะ Time ticks. Murder Headshot เลยแบบ found. Nico takes down Action. Fallen, and there's more where ไม่ that เอา came เลย from. Murder Running at Yuri. กูดีนิโก้แม่ง He's ยิงอย่าง got ค a มอ่ะ date with ก็จะเอาแช destiny. มป์ใหม่เหี้ย นิโก้แม่ง15-6โมเนตี้13-8คือแบบคือทัวร์นี้แม่งล่าสุดละทัวร์อื่นผมดูแม่งอย่างหนักทุกทัวร์ไอ้เหี้ยผมนั่งบ่นแต่ผมก็เชียร์นะแต่ทัวร์นี้แบบ The scoreline's close, but these rounds haven't been clear cut. ต้องเอาแล้วแหละไอ้เหี้ยทัวร์เนี้ย A couple that have gotten gritty. ไม่เอาวันนี้ก็ไม่มีแล้วเว้ย It's the 4 spies in the second half that piqued the interest on Mirage. Bosh. I'll see if we can find that one happening again. Nico surges forward, takes them out, confirms the round. Guys, listen, we worked a lot on our city side. As long as we are not afraid of playing, we're gonna be good. ดูดิเขาอ่ะ Play smart. Let's go. We're playing very good right now, bro. Let's go, let's go, let's go. พอได้แล้วเนี่ย Heavy B 8-7 เลย lead. นะ It's a 4-1. แม่งฟอร์ดไอ้เหี้ย Spoons the smoke. That's not perfect. You'd love it to be a little bit deeper. แต่แบบเห็นเขาบอกกันว่าฟอร์ดดีกว่าเพราะว่ายังไงถึงเก็บเงินไปแม่งก็ซื้อได้ไม่เต็มฟอ Camera ร์ด smoke in. ก็ฟอร์ดบาย Kid has to block again. He might be Pero too mete va. late. He is. He is. Kisuke's already ahead. ไม่แบบสมมติว่า อ๋อถ้าเกิดไม่ซื้ออะไรเลยใช่ไหม Info for Yakinda. แล้วแบบรอเล่นลานา way. คือ You แบบ need มัน help ไม่ได้เหมือนวาโล now. ที่แบบมันจะซื้อได้เต็ม Esrada's got a kit. เอาเซฟ Have to เซ wait ฟ out แล้วจ้า this utility. เนี่ย But there's more where that came from. 2 more ไม่น่า smokes. รีเทคหรอกแม่เหี้ย And เซฟ one's อะ just been replenished. Do you ลอง even แง้มอยู่ ไม่ได้หรอก มันจะเอานั้นน่ะมันลองแง้มอยู่ Looks like they do. มันถ้าเกิดมาตายตัวหนึ่ง It's อ่ะ a lot of เอ information. อ A น่าเซฟละ storage occupied. เซฟแล้วบอลไม่แตก ไม่มีคนมันตาย First signs of a retreat. เนี่ยเซฟ Just เอาจริง looking ผ to มว่า take 13-7จริ something งไงอ่ะ out of this round. Instead, they lose 2. Nearly a third. Keserato finally puts down that Mag 10. No time. Just a couple of kills. That's all you ใครวิ่ง get. มาตายคาริแกนโดนกอก But ยิงตาย Falcons have found an equalizing round.
ไฟไอ้นี่ไฟเซเว่น It looks like what they were going for was เอ้ย wait for Falcons to start evacuating the site. Everybody runs in, protects the มัน president. รับไม่อยู่ Case เว้ย Serrano ผม gets บอก on เล the ย fuse. And they try and steal that one out from under the nose of Falcons, but not today. Nice idea. Continue to insert themselves in these rounds with hero rifle buys. So Queserado with an M4 in hand. The residual pistols carried across. Looks like a very similar approach as aim and pressure is concerned. พอดีเพลงอะไรวะ This is a big one for Queserato. Just in the wrong place. They're going to get outmaneuvered. There's no way they're going to be able to rotate in time. They're just going to have to hold on to this. เหี้ยอะไรมันซื้อM4 มาเลยอ่ะ Two calls in a row where if you fall and you feel you've just been completely outplayed. โอ้โหเจ็บแม่ไฟเหี้ยอะไรวะน่ะ Yes, as he confirms multiple bodies were stacked on B. Fallen's trying to run in this blind spot and does put him down. It's a rifle you can ไม่ retrieve. เป็นไรได้เข้าสายไปแต่ไม่ให้คุมเลยว่ะ Omanu now ผม being ก็เหี้ยแล้วไม่คุ้มอีกได้ปืนด้วย รออะไร Two ไม่ more คุมเลย smokes again. all the util they need just แต่ to อย่า keep the แก wall นตาย from นี่ the door. แกนแกนตอนหนึ่งอ่ะอย่าตายฟรีอ่ะ Molly Fountain and Go will hold แกน on to the goods. อย่านะเว้ยแกน I think the latter is the better of the two. Yeah, okay. This is the right player. They're loitering, they're hanging around, they're in two minds. Are they giving this a go? Surely not. มีครีมอยู่ อะไรมันจะทำไมเนี่ย มันยาว They're ยาว going for it. This last second defuse, they amp up the pressure. They might lose it all here. เฮียมันจะเนียนไอ้เหี้ย No one's on the defuse ไม่ in ทันครับ time. Queserato trying to stick เฮ้ย it. Queserato trying to stick it. There's cover. And the ไปทันครับมึนครับ down to the final few seconds. They give it a go. They take them all with them. สัตว์หม A ดตี้ second bite of the cherry. มึนเนี่ย And it's bitter. แพ้แล้วมึงอ่ะเฮียกูเรียนเนาะ Trying to just really use this kit factor. Some great shots from Fallen, sure, but they Yeah, can't let me usher go him to across it, in time. It's เฮียขอฟัน desperate. แม่งนึกว่าไอ้เฮียกูเรียนเรียนว่ะ Falcons take the lead. Milliseconds. เหี้ยมึงดูดิ เฮ้ยสวยพอดีเฮีย เหี้ย Furia again with another slow start to the half. It rains down on Fallen's dome. Maybe in combination with Yuri for the B defense, มา but เปิดเต็ม Molodoy, ราวแรกเว้ยมา rotating piece, will join เฮีย them. แม่งยังมีเงินอยู่อีกเปล่าวะ มีดิเมื่อกี้มันไม่ได้ซื้อมันเซฟมา Carrigan, they แม่ง bomb ไอ้ site. เฮียแม่งถือ His คนเดียว affections up against the Yeah, force yeah. by. Now mid control to be taken. Leaping forward, takes the space, has support. พี่แกนก็ช่วยยิงหน่อยเถอะพี่แกน แต่ผมบอกแล้วเบอร์ดอยวันนี้แม่งไม่มาเว้ยเบอร์ดอยอ่ะอันนี้แบบมึนอะเบอร์ดอยอ่ะ Passive approach to the mid hold. ไอ้มอนไล่ลั่นจัดเลยอ่ะเนี่ย He starts to Mon feel the Nico. pressure up. รออะไรอ่ะ Deep block, good restraint on Util from Furia. 40 40 seconds. seconds. Has to be 8. Queserato will have another smoke. Does he throw it in time? Does look like it's just arrived in the nick of time. Fight on mid though. Yakinda's gone. Just Queserato on this side. Yuri wants to lend a hand. Catches the timing through the smoke. There's Queserato for one. Then Yuri on the backstab. เหี้ยเช็คก่อนไหมเช็คก่อนไหม Jumps straight into the flame. ไอ้เหี้ยนี่มั่ว Morrissey tracks him. There's Fallen missed shot. โอ้โหยิงไม่โดน Right for you. เฮ้ยได้อยู่ Morrissey 2-2 side by side เบอร์ดอย for เบอ the ร์ดอย most โอ้ part. โหตัวมึน ระเบิดแม่งเยอะ Yuri, Molodoy. ระเบิด Fortune ไม่ใช่ back into the โอ้ side. โห The York finds a necessary เฮ้ย shot for Morrissey. He can find a necessary วันใจ ใจ เย็ เย็ น นชิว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 เชียร์ไก่ ตอนเย็น ชิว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  ครับ เชียร์ Yuri, ไก่ have you got another clutch in you here? พี่น้องครับ โอ้ยเฮีย เอาไงน้อง พี่ท็อป You can't ผม get ผม past Morrissey. มีคนแต่งเพลงให้พี่ไปเปิดฟังในเฟซผม ใช่นะ Messenger อ่ะ This kid was พี่เปิด Messenger แล้วก็เปิดเพลงผมฟังเอาสตรีมเลยพี่มีคนแต่งให้พี่ ไหนวะ Did you see the genuine Maddy, euphoria and yeah. elation when he was talking in that post-match interview? He couldn't hide it. เปิดฟังเลยพี่ This is มีคนแต่งให้พี่ ไหนวะ
เอ้ย เดี๋ยวไปเล็กดิวะ ใครมาทำไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยเพลงโคตรเหลือนไหนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเพลงโคตรเหลือนเพลงอะไรวะ เพลงเหี้ยอะไรไม่รู้นี่พ่อมึงอะมาลีเจ็ดกิใครวะมาลีเจ็ดกิเพลงเหี้ยแล้วนะ เพลงเหี้ยไม่รู้ควย อะไรวะเพลง AI เหรอวะ เพลง AI ไอ้เหี้ยเพลง AI ควย ใช่เหรอ เพลง AI ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มีคนแต่งให้กับไอ้เหี้ยอะไรไอ้สัตว์ Go took down the A anchor. A pivot Yeah, available. nah. Your kid is going to find the bomb. Silently walking around Anubis, a high-stakes match, and there it is, the package on his screen, now spotted by Kiyosuke. Fallen's got a flash, call for it. Got to find that right moment. There's still time. Modesty finding Yuri activating in middle. They're all coming for that bomb. He might have to give this พอไหมเพลงพอไหม He's a dead man เพราะ to ไอ้ be เหี้ย guessing แหละ on เพลง the right AI side, ไอ้สัตว์ surely. ไม่ใช่เพลง AI มีคนแต่งให้พี่ AI ไอ้เหี้ย Modesty another. เอ้า Finding them when it doesn't พี่ seem อยากได้เวอร์ชันเพื่อ anywhere ชีวิต for นะผม Orb มี to be นะ finding frags. He's down Being two, AI, just yeah. standing in the canals. And they've rotated towards A. Yakinda's going to be the man on the scene, but this is with a 5-7. Those rifles, they can't be picked up. Fallen's two. 20 seconds. Making contributions. It's a good position. He's got there in time. Will he be overlooked? Awkward smoke. Nico's going to try and plant in the corner. He can surely spam him down. Yeah, Oh. denied 8 seconds. It's huge from อุ้ยได้อยู่ Kiyosuke. สวย 5, แพน 4. Need to be แพน planting on the ทัน floor. Gets โอ้ it ยเหี้ย down. ไม่ทันเหรอ Just in ทัน สวย time. ทัน Need to be planting on the floor. Ow. Gets it อะไร เอ้า down. ย้อนได้ไงอะ Just in Alright. time. Can he clutch? Didn't hit that. Needed it onto Monacy. เรียบร้อย เรียบร้อย It's a shake of the head,ผม hand บอก off แล้ว the 13 mouse. Molodoy accepts defeat. Absolute buzzer beater right there. Kiyosuke, if he'd have faffed around, Save if he'd have low. lost just a second on that retrieval, that would have been a fury around. These near misses, first the defuse, now the plant. Everything is working for Falcons at the moment. Nico, Monacy, and Kiyosuke. That's everything. No one's ไอ้สัน missing, นี่ everyone's เอ็ง contributing. อะไรวะ And they're keeping it calm. เอามีดจำหนึ่งแถว Time เลย to ไม่ tip ใช่ the tables. ถ้าเสียโอ้เอ้ยเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์มีด But 10 for Falcons. Confirmed. ไปเล็กดิวะ เฮ้ยใครวะเป็นเล็ก This is เล็ก that มากไง Monacy วะ first. เด็ดโกกันอยู่ He's ready for the second เด็ on ด the นะพี่ angle. ครับ อะไรนะ ใครแต่คู่เนี้ย ขอฟอนดีวะ Yakinda stays tucked in, doesn't swing. Have to go deep for the clear. ได้ฟอลคอนชนะ Could be ห a นึ่ง big เท่า difference มาดิ maker, but that was just a partial. Back in with the guns now. Fury are getting blanked. Became a streak so far. Falcons giving us a T-side tutorial. Silent, unannounced. 3-man squad running for this jiggle on floor. โอ้เรียบร้อยเรียบร้อย Yuri quick to react, but only one. Humbled by Tess Sesame. ยิงไม่โดน ยิงไม่โดน That mistake โอ้ twice. โอ้ใจเย็นนะ Able to find Tessus. ใจเย็นนะ Face ส the วย shot. ว้าว Spotted out. Oh, That's big. lang tuổi. Kimmy catches Carragher, confirms nothing else there. สวยคืออะไรเนี่ยสวย หายละไอ้เหี้ย A necessary double kill from the Kazakh. ชิวไอ้เหี้ยด่านบุก มีเงินไหมไม่มีวะ Baby Trevor จนว่ะ whistles จ it นกัก past the ear. Nico staring มันเอาสามทำไง พอแล้วนี่พอแล้วนิโก้ อะไรนะ Kinda พอแล้ว secures it. First round CT side. เออ And the money เผื่อมันเอาสามทำไงเมื่อกี้ tight for Falcons. These roundsผื่อ have มัน not เอา been ได้ easy. หรอคะ ดูแย่ดูเจอไฮไลท์ใช่เมจิกคืออะไรยิง4 1900 going into the next. Highlight They've got a week, decision yeah. to make.
เอ๊ะเมจิกได้ยิง4ในมาร์เก็ตปะในไหนวะ ใช่นั่งซุ่มไอ้เนี่ย นั่ง ขวด เปย์ตรง สเปรย์แม็กหนึ่งเอาไป4คืออะไร ไอ้เหี้ยนั่นเดินมาเสิร์ฟ นี่ดูเลยครับโดนแม่งโดนอะไรอ่ะ อันนั้นคือเราถามที่มันชนะใช่ปะ ไม่ใช่มันแบบเล่นคือมันเล่นไปต่อจน25เรา อ๋อ 25 22ไม่ได้ วีฟอร์ดด้วย โอ้ยเหี้ย ฟอร์ดด้วย ฟอร์คอนน้อง And it makes sense when these players are ไอ้ hitting เหี้ย so damn ถ้าเสีย hard. นี่โดนนะ10นะ You don't need us to say for Furia, this is a must convert. This is your chance to tie up the game. You win this, it will be an eco. This is the most important moment of the half so far. And they're going to keep it simple. Can Furia keep it clean? Just sending KSGO this precise demon on the rifle into the A site. KSGO โอ้ย second แม่งยิงแบบเวอร์มากไอ้เหี้ยแบบ 0.1 วิโผล่แม่งยิงเลยเรียบร้อย Now ค it's รับ the ผม must retake. 8เซฟเลยครับ Karrigan lurks พูดอย่าง mid, and they're not even going to give it a go. ชิวอ่ะพี่ท็อปไอ้เหี้ยมีโปรแชมป์ว่ะ Remember this name. This kid is the real deal. What a luxury it is for Carrigan to be able to call a force spy with one flash and be able to contact in to the A site because you have some of the sharpest pieces in the Counter-Strike world. There's no nuance here. There is bullets right between your eyes. And he clicks quicker. Time after time. Discussion was Furia have not played anybody of this caliber throughout their run. It's not about the strategies. อีเหี้ยมอน It's about the 20-10 อ่ะไอ้สัส firepower. Some rounds are มอน won 20-10 อ่ะ with brains. Still clear rounds. Like we've had one that's looked like it's found a little bit of chaos. 2-2 if you consider that Furia force หมุนคุยอะไรเนี่ย by where they started to capitulate, the crumble, the fumble. Now it's just 2 rounds away. The Falcons to be 2 maps up. เหี้ยฟอร์แล้วได้วินเฉย Say bomb sites, a leaky sieve. Molo's the man to make the difference. KSGO absolutely dominating 5-2 in opening duels. See how many more he can find. I feel like the double orbs deliberately to try and stop that from happening again. They called upon Molodoi to try and hold on to the A site. It's been hard to maintain their grip. Those flames won't last forever. Awkward. Has his vision. They delay. And now he's under so much pressure. Got the staging area, and once they've had this room and been able to execute, they've gotten away with เอ bloody ไม่ murder. เหี้ยโมโลดอยอยู่เอ้ยไปบี What's ไหม the call, Carrigan? มันลอยอยู่ 45 seconds. กูเสียวๆอ่ะ ไปไทย Util on A. ไปไทยไม่ผมว่าได้ ไปบีดีกว่าเหี้ย มันมึนโมดอยอ่ะ Taking the ยิ B งไม่โดน site, Fury and Fall will have to Move stayเนี่ยมึนๆ planted. เนี่ย Yakinda, ว่าเดี๋ยวแม่งเอาหมด K-Serrano to defend their honor. เซต Got เบ the บี numbers ให้ in the right place. It's time for KSGO to put some numbers on that scoreboard. เรียบร้อยตีเอมันล่อ They're บี coming towards his bomb site and he will be in the flames, looking to stand. โอ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวดอกแรก There's เป้า one back. Important on the orb. เฮ้ย Back in next. โอ้ One back. Youใจเย็น keep นะ back. ใจเย็นๆนะ He picked up in time. Yuri losing his head if he's not careful. Tessus takes it away from him. พี่ครับ13-8 And the bomb does once Well, then we again won in the it, nick of yeah. time go down. It's the 2 of them Yeah. again. Monacy 20 and 10. ทะลึ่งเอาแมปแรกมาก่อน 14 ไง and 14. ทะลึ่งไง And they're just ทะลึ่งวัด stripping them ทะลึ่ง from มิ rim ลาด right ไง now. The stack's good, but they are being ไม่เอา Inferno ไง outclassed. The individuals on one side of the server are hitting เดี๋ยวถ้า so แม่งยิง damn โบสามแม่ง hard. แม่งได้แชมป์เลย This is a joy to watch right now. Mechanical คือ brilliance. ถ้าเกิด So ถ้า much เกิด of แม่ง a story about KSGO and just this prince แม่ง that เปิ was ด promised. Inferno อ่ะมันอาจจะได้กำลังใจไงมึงเข้าใจปะแล้วมาเล่นแบบเนี้ยแบบนี้แม่ง50-50 He had the habit of disappearing. Carrigan arrives
as does KSGO. กำลังใจด้วยเว้ยเหี้ยแมปแรกไง Is he the catalyst or is it just coincidence? Final tactical timeout called from Sid. 12-8, 4 rounds required just to draw us into overtime. Similar state of affairs back on Mirage. Lacking that bite are Furia. It's their map choice up next, sure. Looking out of their depths. Only a handful of players in this final who have ever been ครับ major stage on the Sunday. One of them, tragic record. The other two, some of the best หน้า to ไปแล้ว ever ไอ้ do it. เหี้ยโมดอย Looking โม to ดอย shepherd ไอ้เหี้ยมันต้อง the ชิง young กับ teams สปิริตเว้ย to จ the ริง promised lands. ๆชิงกับฟูเรียแม่งไม่มันอ่ะเมื่อวานแม่งมันกว่า ผมบอกให้2 วันก่อน Can Carrigan keep this to a ไอ้ one-round เรียก2 แมตช์ก่อนหน้าแม่ง ตอน แม่ง เจอ แม่ง ตอน มัน เจ สั อ ตว์ ไอ้เหี้ยนะโคตรมันไอ้เหี้ย มันสัตว์อ่ะ Always ถ้าเจอสปิริตรอบชิงคือแบบ เจอวิทา ไอ้ใช่ไอ้นั่นก็มัน These A plays, they know they แต่ might เจอ be ฟูเรีย softened แม่ up งเล่น mid. น่าเบื่อดิผมแบบไม่ชอบฟูเรียเล่นแม่งเล่นน่าเบื่ออ่ะ Resembled with the CT เมื่อวานก็มัน float, not pressing forward. Case Rod and Moldo both tucked in close A. And now the pressure on Fallen and Yuri. ใช่ Right, เมื่อ it's วานอะมัน coming, it's just a matter เมื่ of อวาน when. สปิริตไง โอทีไง แต่ว่าเจอฟูเรียแม่งน่าเบื่อใช่ He's actually found a decent timing to press forward close towards the doors. แต่นี่จะชิงเกีย So ร์ดีเบื่อ Lampion still looking to จะ make ได้ some มัน moves. Fallen แต่ว่า has ก็ to ยั the งไม่ first แน่ shot here. But might be รู้ smoked ยังไง out. มันอาจจะกลับมา 2-2 ก็ได้ It's all about the timing. When Carrigan go for his wide Oi, oi, oi. swing, 2-1 อ่ะได้อยู่ แต่แบบนัดถูกอยู่ Will ยังไง Falcon ก็ be able to track him. ผมว่ายังไงก็ฝาก KSGO that moves first, applies pressure to Yuri on นัด E-box. ถูตบสปิริตตบ Fallen. อีดา Primed and ready. วิ Nails ชา it นี่ on เล่น to นัดถูโคตร Carrigan. โหดเลยนะ The แต่แบบ space is ต่อคอนต taken. บอ่ะ Will the site fall as well, or can Fallen hold on? Scuttles a smoke getting เรียบร้อย Oh, it's a flick. But รู้ Monacy ไม่ได้ better. Finding your Kinder. Bomb can go 13-8 down once more. อีดา Nothing for KSGO and Molodoy. ไอ้เชี่ยพี่ท็อปเป็นไงผมบอกเลย Going through the แต่โห CT side, a little bit of ผมบอก util. 13-7 นี่ Running ว่ะ to the wall. It just looks แม่ง certain. บุกพังอ่ะแม่งแบบรับไม่อยู่ Falcons อ่ะ one kill ฟูเรีย away. This date Lord, with yeah, come Destiny down. gets closer and Lord, closer yeah. as Furia continue to falter. หลอด A ยาก calling masterclass อุ้ย from นิ่งจัด Captain นิ่งจัด Carrigan. นิ่งจัดเอาแชมป์นิ่ง 8 จัด rounds เอา to แชมป์ close นิ่ง it จัด down, and the แมป dream เดียวสวยนิโก้น้อง No one deserves กำลัง a ใจไม่มี major. แล้ว You do everything Sure, in way. your power to seize it, and we see Sure, if way, you've yeah. got Leo. the minerals to กำลัง achieve ใจไปหมดแล้ว it. One more map. The stars quite literally aligning for the Falcons, and now just one map away from that major title. Monacy continues his reign of Yeah, terror. we have Kyusuke map deal, opens yeah. up so many crucial situations. เมื่อไหร่ผม And if เขียร์ that แม่งมา wasn't แม่งไม่ enough, เคยได้แช Jason, มป์เลย we've got Yeah. Nico with bags of impact. If you were a Furio, you were just in for a bad time on this map. Oh man, they were Idiot. playing so good top to bottom. I mean, like มึง Falcons ดู was มัน able to เล่น do ดิ so เอา much เหี้ย on อะไร this ไปได้ map, and I think we started to see ดู some of แม่ง the เล่น issues แต่ of ละรอบ Fury เนี่ย not นิโก้ playing it ยิง all that โคตร much, โห but ด Falcons really had a field day once they got onto the T side.แต่ผมไม่ Carrigan เคยเลือกเชียร์ in นะ complete ผม control, จะ and he loves จะ all these new toys he's got to work with. Perhaps there was a level of concern for Falcons as Anubis because, I mean, they played so many rounds on it, right? Like, how much more can they เล่นจ do? น What ช่ำ can แล้ they วไอ้ show? เหี้ย What can they อนุบิด bring เนี่ย that's new to the table? On the other side, Furia, you haven't seen him in a long time. You can't really prepare necessarily for how they like to play, but if you were wondering about that, Carrigan has had the answer all day long. I mean, that was just another masterclass from him on the T side of Anubis. And it very much helps when you've got the game plan. It's working almost to perfection. And then you have the individuals adding that flair on top. Like, that's just a perfect storm for Falcon. Yeah, you mentioned the names. I mean, you have Monacy, who once again like controls the game to such a degree that you're able to get a pretty good start out of the gate, and then you also have Kyosuke stepping up in the critical moments. We saw that hero AK at the end. The 2 entries is absolutely bonkers. And Nico with some of the rounds he turned on their head and just
is playing very well. Yeah, I mean, they said it in the cast. I 100% agree. At the moment, the individuals on Furia cannot match the individuals on Falcons. Should we just dive straight into a Nico moment from that first half? Yeah, because the first half did get dicey, right? I mean, they had a 4-0 start, and they're going for some silly retakes, perhaps. Money's in the bin. But, you know, 6 rounds in a row for Furia, and Falcons still keep going at them. Like, they stayed aggressive. Here, Nico gets the trade, anticipates the position of Yakindar, and he doesn't fall back even in a 4v3. You know, they've struggled even in some of the man advantage situations, so he just keeps the aggression on, keeps the pressure on the side of Fury, and I think this is also Nico sort of trying to fire his guys up maybe a little bit. You know, you're losing 6 rounds in a row, the energy isn't at its highest, and just a round like that really was a difference maker. Yeah, it shows the mindset that he's operating with, right? That's what he's telling the rest of his team is like, this is the mindset we have to have. Like that's because that's not just like a crazy piece of aggression and a crazy push. It's actually just an intelligent moment where he's like, I have a great opportunity here to actually secure this round even further. Yes. And he plays it smart, it nails the shots, and I mean that's a brilliant sequence. Because he doesn't necessarily have to go for that extension, right? But it pays off for him. It's crazy how he makes it. It's one of those, Fred, it's a great play if it works. What is he doing with his guys, right? But sometimes I think the moment in the game, right, you're feeling like it's maybe slipping away a little bit. Your opponents are getting a lot of confidence, so you want to try and bring that back. Yeah, take matters into your own hands for sure. Monesi doing that as well in the second half alongside Carrigan. This was a beautiful clutch coming out from this was just pure chaos, right? In the first gun round, and they lost all their guns in the round previous with that last second defuse, so the pressure is on because of the money. Kyosuke gets the first kill on that A split through camera, right? They go through this smoke. Nico as well here. We see trading, and this is where, you know, the pressure is mounting for Furia too. KSSA, uncharacteristic for him, you know, misjudges where the bomb is being planted, dies in a silly way, and now 2v3 Carrigan, huge kill from him, and after that, Monesi in a situation that he does best, just a 1v2 clutch. And the reposition that he has after that op shot, swapping out to the AK and moving into the bomb, so you can see they think he's over at the pillar this whole time, like until he pops up and gets that one more kill. And on the stage, you hold W, you don't shift, there's noise, it's a little bit chaotic, it's a little bit crazy, and Monesi just is able to book him. Yeah, I feel like Yuri actually played that pretty well, you know, but he just got outgunned in the end, and Monesi didn't even have head armor, so one headshot would have done it. I want to say something positive about Furia, because I actually think they did a good job in that first half, recovering from a 0-4 and going on 6 straight, and kind of negating one of the points we brought up going into that was the CT aggression from Falcons, and it punished them a couple times in those first 4 rounds, but after that, Furia just stayed back, was like, be aggressive, you can throw all your stuff, make your moves, we're going to be able to be seen, and we'll play the round after that, and that was a really cool adaptation for Furia. You add into that, I think the poor economy management of Falcons, they actually, they got away with a lot in that opening half. And there's a lot of like this matchup should look like for Furia is what was happening. You know, they wouldn't lose players early on to the Falcons' aggression. They'd find the weak side, you know, they'd trade out. They would just outplay them really in a lot of that. But it's been 2 things. It's been the pistol rounds, all 4 going the way of Falcons and good starts to every single half. And then it's been the individuals so far. The Furia guys have had their moments here and there, but all 3 stars are showing up for Falcons. Let's finish this one off then. KSSA with back-to-back big impact moments to end this one off as well. Yeah, Jason pointed it out, the hero AK round. And this is just sort of, hey, let's see if we can make something happen here. They full bot, but only 2 guns. That's a disgusting entry onto KSSA. Then one more on Yakindar, and it's round over. And he did this really in back-to-back rounds, right? Like they're just going at it again. Finds KSSA, gets the second guy too. We talked about it. Like, once you put this guy in a position to succeed and you're using his strengths, like he can be really good. Carrigan's not going to mind running in, being the dumb guy who gets shot first. That shot that KSSA hits on Molodoy, we saw it in Molodoy's POV live. That was so nasty. That was so, like, he didn't have a chance to react, and we've been talking about Molodoy for like a year now as one of the fastest ops we've got, and he just had no opportunity. And it's such a shame when, you know, you're bringing up some of these positive points of Furia, the fact that they are able to kind of semi-recover that first half, and you come on to the second, and you're able to get 1 round on the side. That's rough. I think it's just, again, like the individual thing, and it's not just that, it's the consistency now across the maps and across the whole playoffs that we've seen it in. Like, like we've seen these guys like kind of drift away. It's been a conversation for multiple, but here at this event, none of them are shying away from this. The attitude of Nico to go push up and get that extra kill, all of it's there. Confidence supreme, and these guys are not missing this opportunity on the stage. I think it's also now you're going into a map where Chaito was going to be the first pick
for และ Falcons. แม่ I งเจ think อแต่ทีม for Fury, I think Falcons thought the same. Like everyone's been targeting their Inferno, right? It's been a struggle. ก็เนี่ยเล่นดัดมาหมดเลยเนี่ย Falcons is ดัดหมดเลย So this is นา where วี you feel นา like วี Fury วิทา has ส the ปิริต biggest advantage potential out of all the maps. Like this and Nuke would be the two big ones where you point out and say like they would have to win those in this final. Before we do dive into that third map, we've been talking a lot about Don't you lose so I something, think it's man. only right that we check on him with our DHL MVP. เยี่ยมมีแวว Who มา will be the DHL MVP? You decide. You can participate in the DHL MVP vote as it happens. Make sure to be tuned into the Twitch stream and be ready to have your say. This is your final opportunity to put those Switch channel points to good use, and I don't think there's going to be any surprises at our three candidates up for grabs here in the grand finals. These are the front runners, and we kick things off, Jason, with a little bit of Monacy. Yeah, just a little bit of Monacy. Nothing too crazy. Just been dominant, pretty much open up all the maps. The AWP's on point today. Impactful moves, impactful movements around the map, and just reading every single situation. And he's just been so influential. Really hard at the moment for Fury to get past him. He's been causing them so much pain on their T side. 180 rating so far and plus 10 round swing. I mean, he's been lights out for his first final. So admirable, yeah, considering it's his first time ever in a major grand final, alongside Kyosuke Yanko. A guy who talked about the vibes and what Carrigan brings. Like he needs a good ไอ้เหี้ยมันเปิดลั่น atmosphere เปิด to play ลั่น well. ด้วยเหี้ย And I วัน think เนี้ย you can see him just being แม่งลั่นตั้งแต่วันที่เจอดอง relaxed, แล้วพี่ right? And then เอ not อแบบเวอ stressing ร์สัตว์ out, just playing the game. So ดองไม่ลั่น the เลย opportunities that come his way. You can see a lot of ดองไม่ลั่นน่ะ crisp headshots from him, and also had really good impact on Anubis. Yeah, and he just seems to be like a heat-seeking missile for Kerrigan. Whenever he needs But something, you that's were, the guy yeah. he's calling his number. Third and final option, I have a sneaky suspicion, Yanko. You might be going with this guy. It's your boy. Yeah, he's had a good final so far as well. We saw on that CT side some of the kills, T side as well. I mean, for now, all the Falcons players are just having their moments. They're doing what needs to be done. And it's good to see Nico, who has been struggling in grand finals in a Falcons jersey, turn it around in Cologne. He's getting a lot of help right now by the first two guys we just went through, which is awesome to see, because it also gives Nico a chance to kind of relax and play his own game and not feel like he needs to do too much, which, you know, at the time his former teammates have said that's sometimes been the issue they felt with him. He even cracked a smile, Freya. I couldn't believe it. I didn't like that. He cracked that at 4-0. That was a little bit early. You know, chill, man. We got a long way to go He's been still. on plenty of these stages where he's been heartbroken. It's about time he's in for a good time. We're going to be looking forward to that map 3 of Inferno in just a few moments, but not before we get a quick coach check-in courtesy of Zonic. Danny, can I get you for a second? Can I get you for a second? What a start, obviously. Another map where you started really good, both pistol rounds. Can you talk us a little bit through what happened on Anubis? It's the same thing that's happened the last couple of days as well. You know, we get off to a good start, and then the rest of the half we can't really find solutions. But yeah, always end up the same way. You know, have to do not a comeback this time around. I think we had a really solid game plan on T side, mostly around what we have been playing the last couple of days. So yeah. It really feels like there is no real weakness, but if you have to step one thing up for Inferno, what would it be? Stressful comps. Stressful comps? Anyone in particular, or is it from everyone? That's I don't know, a team thing. That I'm not sure. All right. With the weakness of Inferno, a lot of teams were picking it against you. Right now, you have to face it in best of 5. What needs to happen for you to kind of take this 3-0? I have to play to win and not to lose. I have to keep making moves, keep playing our game, and yeah, not be afraid to be in the heads and make decisions. Thank you so much for this. Yes, Nico and Zonic are alluding to it right there. Been a bit of a punish pick against the side of Falcons. Is there an opportunity then, Yanko, for Furia to get back into this grand? Absolutely, and their best opportunity. If they can just stay alive in this final, right, go into that extended break, reset. The maps coming ahead. Yes, Dust 2 is in the pool, great for Falcons, but the other two should be the advantage for Furia. I think the scary thing about it is you're looking at that weakness, and it's been something we always talk about with Kyosuke, but he's playing so well right now. I don't even know how much of a weakness it is now. It now actually is. Like, that was the map when he joined the team. We were all like, we kind of knew that he was going to struggle, but he ain't struggling today. Well, gentlemen, it's almost time to get back into the action, but not before. We head things to a very short break. When we return, potentially the last map of this best of 5 grand final, the Falcons have anything to do with it, but it is going to be a tough challenge. It's Inferno up next. ใช่ ดูแอสเซนดิ ด้วยบัลเล็กขี่แม่งแบบไอ้นี่สุดละโมชั่นคงวางสุดละ วันนี้ต้องซ้ำให้ซัมติงไอ้แบกจัด
เนี่ยวิลเลจฟอลคอน 46% พี่ท็อปไอ้เหี้ยอินเฟอร์โนอ่ะเก็บเลยพลาด แล้วฟูเรีย ก็ประมาณ 55เมื่อกี้ที่ไม่ไปคืน55ก็เหี้ยแล้วไอ้สัตว์ทำไมกูดูใน HL มัน83วะเมื่อกี้พี่ย้อนเด็ดเพย์18แป๊บหนึงนะดูใน HL มัน7 แมตช์หลังสุดปะไม่รู้นี่ไง โอ้โหไอ้เหี้ยชิบหายแล้วไงไอ้สัตว์จะไหวอยู่เชื่อใจเว้ย แต่ได้ยุมันตึงกับวิทาเลยนะ11-13 Inferno แต่แพ้ G2 แพ้มองโกโอ้โหไอ้เหี้ย ไว้ก่อนเลย Bigger deliveries. เฮ้ยน้อง Bigger personalities. Efficient way of working. And bigger problems. Trace! Featuring special guests. Alex, what the hell is happening? And of course, the team you แชมป์ว่ะเซเว่นเล็ก Is this really necessary? There it is! $100,000! I've had enough of you! Be careful what you wish for. The Dispatch. The all-new season premieres February. I found myself in the Furia contingent, and they are still making a lot of noise. I'm here with Iago from Gia. How's it going? Hey, it's not going too well for Furia. What is going wrong? I guess Furia and Brazilian teams, they always like to suffer a little bit in the beginning, but that's a reversal for sure. They are our team, they're making everything better right now, and I know for sure we will come back from this and make the best reversal in history. ไม่มีทางน้องชาย Why is it so important that you keep making noise, that you keep showing your support to the players? That's our Brazilian way of supporting. That's our Brazilian way to show and share our energy, not only with the team, but with the community, with the players, with the crowd, with everyone. It's for us, how we feel, and we want to give it all. I love it. Obrigada. I know we're all worried about the world outside. I am too. But right now, we've got bigger problems. Be advised, stay indoors. The virus has breached the land bubble. This ain't no Swiss, no best of three, free skip to semis. This is single elimination. He wouldn't push, would he? It's hard, bro. Well, I ain't fucking doing it. Think of the Twitter backlash. Don't you worry, boys. This one's on me. Find as many survivors as you can. Remember what Papito said. Biceps always with you. Fuck. Aim for the head. Aim for the head. What are you aiming at? Oh! Sorry, old habits. Why are players such lazy? Yo. I think we got something. Hey, wake up. Receiving? Oh, look, bro. The PGL broke us. They're still up. Now let me tell you a little story about my weight loss journey.
เริ่มแล้วเนี่ย 10 long years since Fallen was in a major final. A final played in the Lanxess, no less. Does it really end like this? Out with a whimper. Karrigan and Nico reunited, and they have unfinished business. Looking to do it not just in style, but by บรรยากาศแม่งได้จัดไอ้เหี้ยเมเจอร์ on the most รออะไรอย่างผมอยากไปสักครั้ง They slayed the dragon. เมเจอร์สิงคโปร์ใกล้เดี๋ยวละ เมเจอร์สิงคโปร์ดูก่อนเมเจอร์ปีหน้าดูดิว่าเมเจอร์ท้ายปีไงจัดที่สิงคโปร์ ท้ายปีเหรอสิ้นปีอ่ะจัดที่สิงคโปร์ ใช่เหรอเมเจอร์2อ่ะของปีหน้า IEM โอโลนมันคือเมเจอร์สิงคโปร์อ่ะไม่รู้ ก็เหี้ย ไม่รู้ว่ารายการ ก็เหี้ยแหละพี่พิมพ์เดท CS เมเจอร์สิงคโปร์ไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งมีเมเจอร์สิงคโปร์นะไปเมเจอร์สิงคโปร์2026เนี่ยไว้ไปจีนดีกว่างั้นอ่ะนี่สิงคโปร์จีนมันปักกิ่งเนี่ยเบยจริงเนี่ยปีนี้เมเจอร์ปีนี้แต่เอาเมเจอร์เดี๋ยวแต่ถ้าเกิดเป็นเมเจอร์คนมันจะแบบไอ้นี่กว่าคนมันจะลั่น But not in a setting quite like this. KSSA, he's been looking wobbly. Yuri the same. It's time to turn that around. 3-man B stack on the defense. Yakinda, Fallen, and Molodoy have the control. เกาะ3ระเบิด1 He's at the ready hoping for a reaction. Just Monacy investigate. โอ้โหเดินเข้าเป้าโอ้โหโมโลดอยรู้แล้วว่าเป็นแบบที่โง่ที่สุด Nico's here. Yakinda's head popped. More where that came from Nico, and there's USP. Molodoy jiggled out. Smoke on the cross. ไว้แตกยิงแข็งโยแข็งปัก Flash connects. Force and tucked behind the new box. Doesn't hit that headshot. แต่ทัมมิ่งไอ้เหี้ย And it's Molodoy that does. แต่ทัมมิ่งไอ้เหี้ยโดนแปดแต่ทัมมิ่ง เดี๋ยวฟอสเอาไว้ on the lurk. ต้องหลบไปดิต้องไปหลบมองหลัง I think that's the security, the insurance policy, the way that this one can't go wrong. Smoke scuttled in. Questions asked. Karrigan searches. He's going to find absolutely nothing. You got Molodoy. สิ้นปี Spotted and flanked from KSSA. He wants to make sure he gets it. Doesn't want to lose it in the smoke. That's clean from Furia. They found their pistol when it mattered the most. Inferno has been a target of pick. Yanko saying he's surprised not to see this one first. And well, Falcons, once upon a time, this was the weak point. Here's Suke. Feeling like a man on the moon having to play Inferno. But now he's got some comfort, and in this final, Kisuke and Monacy are not missing a beat. Conversion. Integral. It's the force back in. Another heavy B lean from the defense. Raja nades. Top banana to apply pressure. Balls and boiler control being taken early. They're being diligent. They're not overstepping the marker. Block smoke top mid. Brazilians will secure some map territory early. Monacy has that deagle, and if you miss Mirage, you missed a Scorcher. Exchange of util top banana. I'm only in a smoke. เรียบร้อยเซฟ Sticking to the stack. Fallen starting to hedge back. ตีบีนี่โดนนะเนี่ย รออะไร โอ้ยมันตีบีจริงมันตีบีจริง สวย Looking to search forward. โอ้ยไอ้ยี่นี่ตายหนึ่ง ตายปุ๊บโยกกลับเรียบร้อยเฮ้ยเดี๋ยวมันเข้ามันต้องโยกเว้ย โยกเราโยก2ชั้นโยก2ชั้นโยก3หรอ วิ่งเลยน้อง Kisuke making the move as well. Monacy in the sight. 34. กลับ Here's the steps. util landing. They got the bodies here. KSSA. We nearly found two there. Molodoy, necessary trade. 25 and counting. Tessus joins Monacy on the side. รีบมาเหอะน้อง
You've got to get a move on. KSSA taking his time. His back turned, a bullet found onto the Kev. There's Molotov with more impact. TSS, has he done enough? He's เวลาน้อยเวลา เอาเดินดิเอาไม่เดินอ่ะมาดิ Major pressure, major problem to Furia. มาดิแกแม่งเดินช้าไอ้สัตว์เกือบแล้วไม่ละมึง And this is clunky. มันไม่เดินคู่เลยวะ TSS. สัตว์เซนเกมว่ะเซนเกม 2 on the 5-7, heroic in that Falcons jersey. Determination on Nico's face. This man's not getting ahead of himself. Short-lived success for Furia. That's my back in. Plant goes a long way. They need to start bringing some pace. We can't have that slow crawl, that tempo play. Feels like they're not allowing their players to get into the game. That was their key to success against Aurora. They put him in a vacuum. They let the pressure melt the mental. Well, Falcons, they'll play late, they'll play early. Give them heads up Counter-Strike and they're ready to go. They'll shoot hard. Block smoke towards the half wall. Isuka has one more where that came from. It's not finding the mark. ตีมอยู่ ตีที่ไหน Oh, it couldn't be better. Straight through the smoke. เปิด Removes your Kimber. Forms the rotation. Nico cheating over. เอาจริงๆนี่ Chicken on the incendiary, spotted a lot, and they might go through that. Do they dare? เอาก็นี่ Kept at bay by the flame. One dip through. KSSA relays the information, and it's Nico that's trying to track him through the ruins. It's awkward for the T side. One back from Molotov, but he's not going to be able to find anything else. Triple from KSSA. โคตรมาพี่ท็อปอีกอย่าง Stops this force สาระเลยไอ้สัตว์ in its โหด tracks. สัตว์อ่ะ ไอเกียวไอ้นี่วะ He's going to take all โอ้ shots. เรียบ โอ้ ร้อ โห ย เกียวแม่งโหดสัตว์เลยว่ะเกียวอ่ะ เกียวไอ้นี่วะ Major final MVP in history this reach. MVP วะ If this Skill keeps up, this is not of เกียวยิง biblical proportions. ลั่นจัดเลย Has to be the eco now. What a great way to start off the round, just to kill it spam through the smoke. เอ้ยสตรีมอยู่ Takes down his จ counterpart on ริง the ๆ ไป other ดูใน side. YouTube ดิอ๋อ It's desperation at best. ตลกปะนี่ Reckon bringing out his best. A technical timeout. เหี้ยงงว่ะ That is the question. A mixed response. I feel like we have an arena divided. Surely every fan of Counter-Strike that's been watching over the years has seen both sides. The story on one, the dedication of those Furia loyalists. KSSA, Yuri, 8 years in those jerseys. The professor announces retirement and they go on a run in the Lanxess Arena where he found his major trophy in 2016. On the other, Carrigan and Nico reunite to finish what they started so long ago. Surrounded by weapons. KSSA, Monacy, TSS. ไม่เชื่อว่าสตรีมอยู่ตลกปะวะ Are you cheering for Falcons? Lanxess, what about Furia? An arena divided, and we get back into this major grand final. Into the eco, so the excitement can't stay tempered. Otto in with a dig. ไอ้แก้นมันเคยเมเจอร์กี่รอบวะ And this level of investment. เดี๋ยวรอบเดียวแต่แม่งเข้าชิงบ่อย To สั see ต them ว์ getting anything going. บ้า เข้าชิงบ่อยที่เหี้ยแต่แบบ Don't have to overstep ชนะแค่ the 1 mark รอบ and offer up the head. ไม่แต่ทีมแบบทีมแม่งแต่ละรอบตอนเข้าชิงคือแบบ The มันดู juggler แบบ escorts the U2. ไม่น่าเข้าชิงได้แต่แม่งก็เสียเข้า วันหนึ่งเมเจอร์ว่ะ Making a fast move, and แต่ถ้วยมันเยอะไอ้เหี้ย Furia know they have nothing to really รออะไร offer in ก็ this เฟ one. ดอ่ะ
แต่ตั้งแต่ที่ล็อบออกนี่แบบเข้าชิงได้นี่คือแบบผมว่าฟุกสัตว์แล้วนะ36ไอ้เหี้ยรออะไร36ยังเก่า36ไอ้เหี้ยอายุ36ยังเก่าอ่ะมาดิเหี้ย CSGO 36ยังแข็งเนาะเกมที่บอกว่าต้องดีเฟกไว้RBยังไปตั้งแต่26แล้วย่ะอันนี้อีก10 ปีอะดูดิโมดอยนั่งในมือเดียวแล้วไหนริ้วแล้วไอ้ย่ะเที่ยผมว่าจบ3-0ป่ะจริงๆuncertain times. Carrigan's done it. He's going to get run down. โอ้ยแม่ประสบการณ์มาดิอย่าไปตาม Might lead to a plan unless KSSA has other plans. คิวครับ Just a Glock and a headshot. Denied by คิวครับเคไปเคมาไอ้เหี้ยขยะ Guns out. No warp on either side. Honestly, definitely. แล้วไอ้เนี่ย There's no need. พอเล่นกี่เมเจอร์ดูดิ พอเล่นหน้า2เมเจอร์2หรือ3วะหัวอายุ35ไอ้เหี้ยมาดิ2ลงอ่ะมาดิ A little bit of chip damage back onto Yakinda. This is going to be a mainstay on this first half of play. เกมไหน IGL ไม่ตึงนี่เอ้ยไอ้ทีมไหน IGL ไม่ตึงนี่รอดยากนะกากไงรออะไร IGL แม่งต้องโหดอ่ะคนแม่งก็ชอบไปด่าอ่ะผมจะด่าแม่งยิงโง่จริงเนี่ยยิงโง่แต่แผนมันโหดแต่แม่งแบบพอดีสัตว์แต่คนดูมันก็ดูมันดูที่ยิงรออะไรมันก็มึนไงแบบไม่ดูสั่งว่าแบบก็มันไม่ได้ยินเสียงไงมันไม่ได้ยินเสียงคนคอยนานๆทีได้ยินไง So they are selling long. 40 seconds. Serrano takes top mid control, but it will be the B play. He's blocking each other in the smoke. Nico just going to pull the trigger on the way screen. A trade from Yakinda, but Carrigan, is he overlooked? Will they find him in the chaos? Carrigan! Oh! We got a 2-on-2. Tessus and KSSA were a mile away. You get time to set up your post run. Yuri and K Serrato. Both fangs. แต่ไม่มีระเบิดนี่เฮีย ไม่มี to displace them. This one's going to be tough. Either side of the site. ไอ้เฮียต้องเช็คหลายมุมอ่ะต้องเช็คหลายมุมไม่ให้เฮียไม่มีของไม่ใช่ Fallen has sharpened these fangs into a deadly point. หมดแล้ว K Serrato and KSSA finishes what Yakinda started. Tessus brought down. They convert a must-win round. ถ้าเกิดได้แกนได้ตัวนั้นไหวอยู่แบบรออะไรเห็นหนึ่ง ไหวจริงอ่ะ The full buy back in and Monacy will get his AWP. This is crazy. Yakinda must have known something was up there, but that is an insane shot onto the rotation player. Yuri, you take down the boss, sure, but you better make sure you convert this round, and they do. มันดักอันนี้มันรอบชิงครับก็เลยมาดูรอบชิงเมเจอร์ Humble, clunky. รอบชิงเมเจอร์ก็เลยมาดู Oh, Monacy unable to provide the flick. Takes heavy flak damage. As will Carrigan from the HE. Quickly grouping. There was a lot of movement after the AWP notified. The nades land. KSSA here half wall. Carrigan putting a lot of trust into KSSA here. Head to head with Yakinda. Molodoi to provide the trade. No. On the smoke, walking nails it. Removes the head. No trade provided. เกียวบอกให้หมดเกียวบอกให้หมด And here's the support. Trying to bail เกียวบอกให้หมด out. Instead, they both go down. Lights open. You might have to save. It looks like they will. Just in time and just by the skin of his teeth. 1 HP on Yuri. He gets the frag necessary.
and they breached the B bomb site. That was tough. That was touch and go. That molly landing, the choice is Họ chọn the hai đâu à? rifle push forward and they take the fight. Keeping Kiyosuke to 1. เกียวซู Looking to hold เก on to their guns. Nico with just a FAMAS would love to get his hands on หม the ดบี side. หมดบีเลยเฮียแม่งให้ชุดเดียวหมดบีเลย Towards B, Fury have no reason to leave that site. You understand what would be retained. You noted the AWP. Modesty fired a shot. โอ้ซัมติงเกื Well, อบ a good idea. Everyone else is fully equipped. Yeah. The rounds have unfolded so far. Starting to see a little bit of fire on the faces of Furia. กี่วะ Tess has to do damage, กี่แม่งเลย but everybody stays alive. Find ourselves tied up. Can't forget how Anubis started. Molly back, but Molotov just takes the fight. He's standing and a Yuri there to contribute. So they take the eco behind the saves. This is still a very tough round to win for Furia. You know that the AWP's in play. Obviously, ushers Tessas forward. So all the rifles starting on the A side. Hey, Serato. Dumps his U to look at Yakinda's pace on this. He's going to be ahead. It's perfect. But the frag from Tessas comes through onto K-Serato's like Nico's on his way. Kiyosuke pushing smokes. Carrigan unable to provide the spam from Nico. Significant damage. Hey! Carrigan's USP takes 3. Yeah, Honcho, the headhunter. And now it's fallen to try and rectify. To save Furia. How's he done that? In the chaos, Carrigan thrives. Coffin smoke fading. เอาอะไรรีเวิร์ส They've got a kit. They've got time. Falling เหี้ย into 1v3. 3มึงนี่เอาอะไรรีเวิร์ส คืออะไรเนี่ยโมเนซี่ยิงศูนย์เนี่ยใช่ไหมเนี่ย Does he really have this? He'd have to bait the orb shot. ยิงไปแล้วไง Monesi 2 แบบ so ready. Surely not. And Monesi will steal it away. Carrigan's มาแล้ว done หนึ่งมาแล้ว dirty หนึ่ง there. Absolutely monstrous. Putting the carry. เฮียแก้น USB ยิงหลัง At a loss for words to describe the insanity of that moment. That is both USPs defending the site. The 3 saved rifles all start on A. God flash. They chip away with the spam. They're slowly being pested, and then he just unloads the มีแต่ USP. โล A spray and pray. But he's Don't gonna miss click every single one of those. Setting his team up for success in the most unlikely of fashion. The Hail Mary to bring in one of the best to ever do it mid-season. A last-ditched attempt. Their eyes are on Singapore. Well, their hearts are set on Cologne. And if that doesn't shake your Furia, I don't know what will. Those 3 frags. Just the starter pistol. Shell-shocked our Furia. Can they respond? Can they hold on? Some damage dealt to Yakindo. He wants to make a play here, but Kiyosuke beats him to it. Charges down Banana, trade from Molotov. Banana. That's Carrigan again. Banana เขาโทร He's got the help of Nico. Fallen trying to chase him. Trying to put some bullets down range. Not too much is connected, and Nico gets out as well. He's got the bomb. He can't just charge this. Oh, Standoff, yeah. Hectic. Tessas flirting with aggression. K-Serata was ready to receive. Nico and extra Furia if they can't pull off this 4v3. That's about 6 rounds for Falcons. There's a huge CT half. Nico searching. They don't stop moving. So determined. Constantly making their move. Fallen. Oh, hang on.
wait a second, but Yuri being spotted out in the apartments, and oh, if you can keep Monacy's attention, you can take him, relieve him, deprive him of life, but now they've got to make a move. Nico's frag has surely won them this round. 20 seconds. He tried to pivot, didn't know Nico had slipped the net, and now he's doing it again. Dips down, wrap around, 18, now 15, time flying. You've got to run, you've got to run, but you've got to hide. Nico takes another. Just a fight, it's just a fight. Head to head with KSSA. That's Nico. He wants this trophy. He is chasing it. He is chasing you. That's an absolutely insane round. He couldn't quite believe it himself. But calms himself and brings the team back in line. What a round! Oh, the boot was spotted. The boot was spotted. Good point. KSSA didn't notice. An opportunity for a freebie in the smoke, and this is how คนที่ยืนหลังนักแข่ง finishes. โค้ชครับโค้ช Just has to fight. Backs his aim as he always does. Here's that eco. And they're just having a good old time out there. Flash mid. And on the arch side, TSS blocks apps. They're playing ahead. TSS looking away. He's about to be bombarded from behind. TSS transfers in, and oh yes, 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 TSS. No dramas on your side, sir. The unsung hero is just against the eco, but he delivers what needs to be done. 6 rounds, the CT Hall mounting. And Fury are not able to capitalize on their advantages. Another buy. It's battered. It's 3 Galils. It's 2 AKs. They've been playing from behind this entire series long. This task too tall. Missing util. It's clunky out there. Significant nade damage done to Carrigan. How can you not be rocked by the rounds you have lost? Nade damage done to both Kyosuke and Carrigan. Seichi's or its flames, but either way it counts, but it's unconfirmed. Hard to factor that into the call, you don't know if you hit your mark. Long smoke, but a mid one. Dons at the same time, they are reading your mind. Kyosuke on his own. Carrigan on a quick rotation through Speedway. Kyosuke respects the backs off and will play his life. 4 smokes. Make it 3. As util juggled. Limited util for the finish. Well, Falcons are sitting pretty. Carrigan. Let's rotate back towards B in time, and that's where this will be the final blow. 35 seconds. Oh, what? Another one snatched through the smoke. Another one. Straight away, Nico finds the opening. Kyosuke trades his fallen captain. There's more from Kyosuke. He can dip back. Gives him a little bit of room. Here comes the flash. Here comes the flash. It is Kyosuke with the headshots. Can't transfer. Fallen, a chance to plant. Yuri's not with him. Completely disconnected. How is Fallen? Fallen's a dead man. Fallen's a dead man. Nico. It's like the man upstairs wants Nico to win this one. What? 3-0 ว่ะ That's the sound of an emergency for Furia. This has had some moments. It's starting to feel like a non-contest. (13-8). We find ourselves at 7-3. Sid, second tactical timeout, has to be the partial behind the AK. The loss bonus, it's maxed out for the final round of play, sure. You're going to defend your major hopes and dreams going in the second half. You'd love to snatch this and the next. Just a 6th sense.
Premonitions are perfect right now. This is looking like a well-oiled machine, not missing a beat. ด้วย ไอ้เหี้ย They นิ can't โก้ be stopped. They can't be stalled. วินเนเกนเลยนะเว้ย Goes down. That'll be the difference between full buy or not. อ้วน ฮะ วินเนเกนเนี่ยยูเอทียิงสามอ่ะ Kinder's been unable to swing. ใช่เหรอ ยูเอทียิงสาม Unable to breach. ย้อนดูเลยวิน ลั่นสัตว์เลยเหรอ ยูเอทียิงสามอะไอ้เหี้ยมันเหลือซากไงแต่มันยิงสามอะได้อยู่ ลาแบบอีโคป่ะ ไม่อีโคมีปืน3 USP 2แล้วแม่งบุกถูกวินด้วยบุกวินไอ้เหี้ย USP 2กระบอกอยู่ด้วยกัน ย้อนแบบโอ้ยเฮียแกนเอาไป3นี่ว่ะ Nico and Monacy remain vigilant. แกน Falcon's not having to do anything crazy either. แล้วมีไอ้เหี้ยวินมีวินนิโกด้วยวินนิโกแกนเอาไป3ไอ้เหี้ย มีวินนิโกอีกวินนิโก เวลาห ห ม ม ด ด แล้ว เนี่ เนี่ย ย ไอ้เหี้ย สองวินนะ ตั้มเลยนะ รออะไรอ่ะมีวินนิโกด้วยที่เวลาหมดอ่ะเวลาจะหมดแม่งวัด 2 วินติดใช่ป่ะ 2 วินติดแม่งวัดอ่ะ อุ้ยเหี้ยวันนี้วะ วันนี้ที่รอคอยว่ะ เหี้ย Perfect. Honestly, with the 9 Orpus, ทัวร์ this is perfect for an Orpus of his caliber. Better position. เหี้ยแล้วแม่งไม่ใช่ตัวหาด้วยไอ้เหี้ยตัวใหญ่สุด Monacy ไอ้เหี้ย through the flash, through the ตัวที่ flame. ทุกคนใฝ่ฝัน สวย Fourth one โอ้ onto K-Serrano. ยเหี้ยแล้วแปดหมดเลยแปด Transfer, โอ้ but โห Monacy down. 2-2โอ้ยเหี้ยถ้า Gives them Monacyไม่ something มาเลย to ว่ะวันนี้ celebrate, and it's just the Yo. plant, not the Yo. round. Carrigan Quick and on this. Kiyasuke are on their way. มาแล้วไง quick on นับแรก this. Stolen the orb of Monacy, and he เอ้ puts it ย together. เหี้ย Nice. ไอ้เหี้ยโอ้โหยังแกนลุกเลย Takes a bow as Falcons ripping the heart out of Furia's chest. เหี้ย แกนบอกตัวเอเชียกูไม่เอาไอ้สัตว์มาดิเหี้ยกลัว ไม่เอา มึง ค เจ รับ อ You're not even going to get a chance to breathe here. You can see the X-ray in the Yeah. distance. Both of them just charging down Banana. And when stalled out while everyone's blind, by the time they establish sight clear, the bomb gets planted, and the two of them are already back, channeling wow. up short. There is no way they are ready Oi, for the yeah. quickness of that rotation. This is 8-3. This is the Yeah. CT side. จบพร้อมกันเลยวะเนี่ยไอวาโลเสียจบพร้อมกันเลยวะเนี่ย เอาดี Not today, it เออ isn't. ๆพร้อมกันเลยอ่ะ ใกล้ๆกันเลย Every ไทยกอ single member of the Falcons is delivering. Carrigan top of the tables with Kiyasuke and Nico. This is tough to break. You need a flash. You need a something. Okay, Serrano to make the move. Oh, what a Ui. nade. Some Nade. heavy damage. Akinda though. ไปต่อ Lined up two. Ui. Carrigan stood for one, and it's โอ้โห actually เหี้ยยิง from กั the นเอง grave. Kiyasuke's แม่ง nade. แม่งระเบิด K-Serrano เพื่อน finding Tesses. สวยอยู่อย่างน้อยได้ They 8-4 should ไว้ have the B site, and they've got Nico. 8-4ป่ะ วัดกันที่พกมา Serrano being ได้พก tracked แค่ by แชมป์เลยอ่ะ Monacy. ถือแชมป์เลยอ่ะ He's beneath you. Đây phục đây K-Serrano chém mà. at least gives Furia something. Đây phục đây chém. Just four to work with, or is it Falcons in อา three? ราเว้ยนิโก้เหี้ยใช่อารา เหี้ยฟูเหลี่ยไม่ลั่นเลยว่ะวันนี้เหี้ยเริ่มที่เหี้ยพักซึ่งเหี้ยเลยนะ
โกรธเลยน้องร้องเลย Stewie's on his own, but look at the time! Look at the time, there's 7 seconds of blood at one! They're trying to go pyramid, but there's no more play! Stewie's won the round, we're going to overtime! You're 8-4 up. 2 maps up in the best of 5 grand final. Hello, Cologne! Imagine that. Given 2 minutes in front of 15,000 fans. Hundreds of thousands around the globe watching for your mind to wander. It's so close now. Falcons was a roster assembled for one thing. And that thing is trophies. That trophy could be theirs. Upon the conclusion of Inferno, let me hear you like this! Pistols mean nothing without the conversions. 5 from 6 isn't bad. Oh my god, Nico nearly found something there. The nade might finish it off. เบ้ง Watch your head. โอ้งวิ่งโมโลดอนไม่ตาย He makes it so. They're pressuring him. They want to stand and bang. Another one from Yakinda, sure, but there's Kiyosuke. มันโล Applying the pressure, running out of case. ยังเอาไปอีกหนึ่ง Fullback taps ahead, removes TSS into the 3-on-3. ได้ โลสอง Already looks good for another Falcons pistol. โลสองเท่ากันเลยว่ะเท่ากันโลสอง For Furia. แต่ว่าโมเนซี่ต้องยิง2 รอบสวย 1 HP. No ไม่มี one ทีมสวย healthy. เวลาน้อยไม่น้อย Practically a ขาดได้1 certainty. ชนะเลยรอ1 ตัวชนะเลย They're walking on in. That Mình đổ ra đây. sinking feeling in their ผมมัน stomach. รู้แล้ว They feel this เนี่ย round วง is ใหญ่ already lost. Can anybody ค save อร์ส them? คอร์สกัน Odyssey gets คอร์ run สกัน down. There's Nico to คอร์ส support. กัน Hang อุ้ on ย a second. It's เวลา just Nico. เวลา No HP. Still เวลา has to hold. It's Molodoi. เวลา หมดมาดิสัตว์เหี้ยไม่มีทีมหรอกมึง And they both เหี้ย go หลับ down ต่อ with the bomb. เหี้ย That มึ signifies ง this ดู one's เชียร์ done. ดิ Let's go สวยเหี้ยมีโกบมีขี่แล้วน้องมีขี่แล้วน้องขี่แล้ว And Falcons are soaring high. It's clunky, it's clumsy, they're blocking each other, they're getting each other's way, they're losing track of the time. And they're going to force Right, it yeah. for their honor. That's 5 out of 6 in the Nico! pistol department. สวยขี่แล้ว That's one way to make this a quick day at the office. To many fans, they consider it long overdue. โมเนซี่ยังไม่ยิงเลยอะเพื่อนเอาให้หมดแล้วนะ ไอ้ปอบนอะไรวะ เอาติ่งโมเนซี่ร้องอีก ไอ้ปอบนอะไรวะ Well, it's Good out, really, persistence Al. in patches, but looks like he's been left high and dry. The clutch factor of Furia, no more. Dragon spots the smoke. Mouth maneuvers into the mid-rounds. In the darkness on the A site.
Falcon sight Moto. They have no intel. They're hoping and praying. It's not this B finish. Looking to get some answers. Oh, anticipates the flash. Will catch Carrigan with his back turn. Didn't finish it off. Even อุ้ย anticipated เฮีย another มา one. เฮ้ยมาเดี่ยวยังได้เหรอเฮีย แกน And in the meantime, up short. โอ้ยย่า Yuri, you've got to get โอ้ some โห in here. มุมอร่อย โอ้ จัด โห Dips ย่า into the apartment smoke. Still there's โอ้โห Case มุมอร่อยจัด Yeah. มุมอร่อยจัดเฮีย มันรู้ว่า มันรู้ว่า1-1 หลอกว่ะ ไอ้ เหี้ย เฮียมันรู้ They fell 1-4 short-lived. เฮียมันเอาตัวไก่ไปหลอก It's hard to get That's okay, excited. we for love Furia. it. That's a Yeah, big well, round. it's hard. Short. Both teams who have won the pistol lost the force. แม่งนิ่ง Mount จัด number เลย 3 of 3 this คนแม่งอะ series, but Furia really need คือ to ไม่ get ข it ยับ going. อะไม่ขยับเลย They อะ can't allow มันรู้ว่าหลอก Falcons ไอ้เหี้ to ย get up to double digits. โอ้ยย่าแต่ถ้าแกนเอาไป2 They know they're going to be force buying in here. This is their best ยากเกิน opportunity เนี่ย again. Every single one of these เอา maps ไป it 2 just น่าจะ feels วน like แล้วหรอ they're playing from behind. โอ้แต่ว่าถ้าแบบแม่งเข้า He's been quiet. แต่แม่งเข้าบีทั้งหมดแม่งก็ได้ละ เกมตึงแล้ว He's อ่ะ got อย่าง that นี้ deagle. รออะไรอ่ะ They ain't missing much. ถ้าเสียราวเนี้ยตึงเลยจนน่า9-7ถ้าเสียราวเนี้ย Three-quarter smoke, well placed with the defense. KSSA's got a choice. Fallen's pushed down all the way. He's all the way in there, Grill. Goes off the flash, right next to each other. เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Does overcome. He finds โอ้โห a second ไอ้ into เหี้ยลากหมดเลย catches Carrigan. ป่วย Triple out of Fallen. What was that? Bomb loose. Kiyosuke going to be tasked with retrieving that, but the damage is โอ้ done. ฝาก The round should be won. Divide and conquer right now. ไป Tessa's เหี้ย finds ตายๆไป nothing up brackets. 30 seconds. How ไม่ often ได้ do ตั you งค์ see Fallen going 9-7 for plays like that? He knows ไอ้ it's เหี้ยผมว่า demanding แล้ว of him. ลาวแบบไหลกับพวกแม่งสำคัญกว่าลาว Keeps on the site on his own right now. There is a molly in play. Kiyosuke could use that towards Coffins. It's going to be backside. Yuri's rotating over. No smoke. They should be able to deal with this. แม่งก็พอกันไหนเฮียสำคัญทุกราวอะเอาจริงเสียพกก็เหมือนเสีย1 วินอะ Both the captains, both the in-game leaders with some miraculous moments. Carrigan's with the USP still trumps this on the Mac 10. Fallen knows he got away with murder. Cops the team flash here. Fully blind, jumps down, pivoting around, deals with Nico, and then just unloading. โอ้โหเฮียทะลุมก Somehow เอาไป finding 3ไม่สัตว์ two more frags through the smoke. And now they're down to an ไม่ eco. เป็นไร This 9-7 will เลย become a 2-round game. There is not a lick of investment. No util, no deagle. Just the Glocks. And you have to keep this one near spotless. Nothing else is acceptable, Furia. จบอะครับจบก็ลงจูถ้วยปุ๊บลงเลย รีบจบไปเนาะราวเนี้ย วิ่งไปหม่งไหม Combo วิ่งไปหม่งไป หม่งเลยไหมหม่งเลย หม่งโลกเอาไปสักกระบอกหนึ่งก็พอแล้ว passive setup over towards A. Yeah, We'll leave see them, how eh? long they want to operate like this when the guns are ไม่ต้องลีลาเยอะ both teams. You need to play a little bit more ไม่งั้นก็คุย assertively แผนรอดเลยไอ้เหี้ย against the lighter buys, against the ecos. This is by the book. I want to give them an opportunity, and Furia have been playing cagey. Crazy. He'll drive by on the head, which เอาไปกระบอกเดียวพอแล้ว on ไป that short side. วางด้วยก็ดีไป ผมละ Amador and Yuri, you got this, right? You've got this. Yes, indeed. สวยแล้ว กระบอกหนึ่งไป Mondo will scavenge back that M4, so he upgrades out of the Famous, and he will bring in his AWP. Again, he has been putting up a fight. He's 18 and 10. Sure, a couple of eeks there added to the list. But as far as his team's concerned, he's felt like a decently consistent presence. They bought enough time for the others to... Yakinda's just been knifed there. Oh, come on. Hamstrung by his own and now left on just 16 after the opening salvo.
อ้ยของแม่งเยอะกันจังวะไอ้เหี้ยของเยอะสัตว์ เยอะดิเหี้ยวินฟู ไอ้เหี้ยของเยอะสัตว์ วินฟูทีม4อ่ะ How can you stop the adrenaline coursing through your veins and he's not going to hit ไอ้ it เหี้ยก็ยังใช้ปืนโง่นะ เอไปวินเนี้ยสองเองเข้าเอเลยแฮกแมปไป โอ้ยแฮกแมปจริงว่าคาริแกนไอ้เหี้ย แฮกเลยคาริแกนน้องไปเข้าเลยโค้ดไอเดียว อุ้ยโยกว่ะโอ้ยเฮีย โยกว่ะอุ้ยแล้วมุมมันเจนี่อย่างดีเลยเฮีย ไอ้เหี้ยฟอร์เรนต้องตายอ่ะมันจะได้ก่อนนะดิ มันเบียดให้เฮียได้1 เจ็บ 1เข้าทันวะกับเอแกนอุ้ยไม่กลับว่ะต้องสโมกปิดตรงนั้น Has to be perfect. แฟด Could get booked by the util, could get bopped by Kiyosuke. There's so many ways this can go wrong. เวลาน้อยชิบหายแล้วเวลา They know where he is. แฟดอีก1โอ้ยยื้อเวลาเกซาโต้ต้องตายเกซาโต้ตายสวยโอ้ยร่วงเฮียมาดิจ้าเฮียจับมาเว้ย Falcon's name เซฟแล้วจบมาดิเฮียมาดิฟักตีหนีเฮียโมดอยอ่ะวันกูดูจากทรงละแบบนี้อีก3ลาวเว้ยน้องเองทำได้แกนน้องเอ้ยโกะ Not over yet. Mondo will be able to retain the AWP. Keeps Carrigan at arm's length and darts away. Plenty of money for the buys and those saves. Give them something to fall back on in worst case scenario, but it cannot be consecutive rounds. Third and final tactical timeout from Sid. Furia are on the ropes. Struggling with openers, with closers. We're going to have to start going for rounds now. Retakes become mandatory if they cannot hold on to their sights. They've only found 5 opening kills in this map so far. That'll be the first factor that needs to change. ร้องวินเนี้ยได้วินนี่หว่า Nico for banana control. Ollie calm. HE up. Dragon with the flashes. In case of emergency. Nothing off the jump spot. Valley of view to either way. Something to run thin for Falcons. And A little bit of a connection. Again, they're not playing for any of this brackets control. We highlighted this in earlier rounds. You're essentially inviting yourself to be executed against on A. You're not trying to shave one off. You're giving Fallen, Carrigan, the opportunity to execute in a 5v5. It's well-timed block smoke, but it might not stop the full commit. โยกอีกแล้ว It appears as though it has rerouted them. It's going to force them through boiler to short. There's still time to fall back to B, but they are to continue with this A play. It's Yuri Sarata with Molodoi. The Kazakh draws blood. Takes down Kiyosuke strong with the sniper. 90 frags and counting. Molodoi wants this. เข้าแล้วเวลาหมด 20 Pressure on the short side now. Carrigan entry path. ไม่เช็ค Overlooks the corner. Yuri profits. There's a lot of info for Sarato. Nico goes swinging. โดนแล้วมุมแม่งคอร์ดกันจัด Molodoi partners up with
Serato and keeps the dream alive for Furia. Okay, Carrigan looking a ถอด little ก่อนไหม bit ไอ้เหี้ย we saw a similar scene on สัตว์ Anubis. It ถอด didn't ก่อน cost them. He takes the timeout. Stiko had an opportunity to talk to Zonic between maps. ทำไมถึงเชียร์ทีมนี้อ่ะเพราะว่าไอ้มันมีคนในทีมเนี้ยทีมไหมเนี่ยครับเพราะว่ามันไม่ได้มันแข่งมา19 ทัวร์ไม่เคยได้แชมป์เลยผมก็เชียร์มัน Well, the comeback can be on. The question is, how do you stay calm? The stakes don't get higher than this. Already seen these weapons unleashed. As the Furia family cross their fingers and toes. This will be the end of the Falcons' money. Shatters Molodoi. ขอร้องเลยราวนี้สำคัญสัตว์ราวนี้สำคัญสัตว์สำคัญที่เหี้ย Played a dangerous game on that half wall will not re-peak. เฮ้ยตัวเดียวเองตัวเดียวนะตัวเดียวนะตัวเดียวนะขอเล่นมึง เอาเลยยัดเลย Money will not be broken. Fallen and Yakinda partnered up on the side. They are accelerating. Carrigan wants to go. Threatens it with a Tech 9 bullet and a block smoke อย่าบุกโง่ force. ใจเย็น เดี๋ยวมันโยกมันจะโยกแล้วน่ะโอ้มา3เลย Furia aren't comfortable. Okay, Serrano อีกรอบไปอีกรอบไป three strong on B, and he's picked สวย up แก้น the คอ AWP. ดี That is มาก not a แก้น good คอ sign. ดีมากแก้นคอดีมากเนาะ That leaves it all on Mr. Clutch. Right now, it needs to be Mr. 11 ว่ะ แก้นคอดีมากแก้น ว่ะ Basically a clutch at มันโยกแล้ว 1v4 until Yakinda gets there. แต่ไม่ทันเอาเลย อุ้ยมันตีย้อนอีกแล้ว Doing this rotation. จะทำอะไรกัน มันย้อนอีกแล้ว Two smokes for the ไป B บี execute. One for โอ้ละ confidence, one for ออฟอยู่ไหน CT. วะ Fallen อ first อฟอยู่ orange is ออฟอยู่บี extremely ไอ้ low. เหี้ย Carrigan knows the orb's been เจ retrieved. ตราโต้มีแฟลชลูกนึง Kiyasuke on his Phải extra luôn nè. carving. K Serato เฮ้ยเห็น still able to find one. Pulls ระ the เบิด trigger. Tessa's ไป gone. Kiyasuke Yeah. needs to find him. Trapped on the box is fallen. สวยหนึ่ง Kiyasuke double. K โอ้ย Serato ตัว the ฝั่ง same on the orb. Yakinda สวย walking through สวย swords. เหี้ย Falcons are breached again, and it's Kiyasuke with 3. Yuri's giving it a go. มันเอาจริงนะเนี่ย Yuri's giving it a look. He fancies himself a clutch. The Falcons fancy themselves an 11th. เรียบร้อยจบ Dipped his toe in the water. Didn't มา like ที่ what he ที่สอง saw. ลาเว้ยน้องเดี๋ยวสุเกียมึงแบบ มอน42ไอ้เหี้ยมอน42 โมเดซี่ไม่ต้องยิงแล้วว่ะไอ้เหี้ยคาริแกนแม่งยิง13ละอีกปีเลยคาริแกนแม่งไงจับสนายเองละ ไอ้นี่โกรธหรือว่าไอ้เนี่ยไอ้เคียวอะแต่กูว่ามันน่าจะให้นิโกะนะ ใช่ป่ะของวอนิโกไม่จริงๆมันดูที่เรตติ้งแหละว่าเรตติ้งใครสูงสุด On these T เรต sides. ติ้งก็ไอ้เคียวดิรออะไร Is ใช่ insane. Just เร let ต them ติ้ง off ไอ้ the เขียว leash. หรือว่าโมเดซี่วะ An AWP peeking mid, เคียว and he does this. เคียวหน้าเยอะก มัน ว่า เอาแบบทางถั่วแบบมาลง The กันเลย Molotov ทั้งถั่วเลย reaction. ทั้งทั่วไอ้เคียวนะไอ้เคียวกับมอน There, I took my chance. เอามึงไปมันดีมันดูง่วงๆนั่นน่ะ ไปปลุกมันหน่อยดิ ตื่นด่วนเลยไอ้เหี้ยเมเจอร์ Ready ครั้ง for แรกของมึงนะ absolutely เว้ย everything. It's แม่งร้องไห้ devastation on the faces. เกม3มันมือสั่นแล้วเอาไอ้นี่ร้องไห้เลยกู Just เลี two ยว more rounds. ไหน They can buy ร้องไห้แล้วเหรอ They can give it a good go. man, But it might long be high. 3 straight 13-8s. เน็ต That one leaves ล him งแรง alone. The ลง HG แรง finds 2 of them. คือม่อนกูไม่ยิงเนี่ยพี่แกนต้องยิงแทนเนี่ยตอนเนี้ย พี่เกตกูต้องลงมืออะ They cannot สาม hold แป it ด on ขอ the ร้อง back foot once Yeah. more. โอ้โห Thin the ขอร้อง herd. อุ้ยเน็ต Nico once โอ้โห found the opening. สวย ไปเอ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  Yakinda sidelined. โอ้ยเยี่ยโมดอยอยู่นี่ว่ะ He has to watch this round ได้อยู่ play เยี่ย out. ยิงหนึ่งเทนหนึ่งยิงหนึ่งเทนหนึ่งไป มือเรายิงเยอะนะ เอามอนไปที่เอามอนไปมงวะ เอาไอ้เหี้ยเอาโมเดซี่ Unable ไปหา to ลาดิ find เนี่ย a mark. ไปหมงเลยไปไอ้เหี้ย ตีอะไรเนี่ย Now, if your TB Falcons สวยนะ all you need is the เก็บ conversion. หนึ่งตีบีสวยนะ All you need is a plan well executed. Here's something from the Brazilian swinging on out. สวย Receives คาริแกน KSSA. เปิดให้ไอ้เหี้ยแกนตัวเปิด Confidence just isn't นึกว่า there. ดองเหี้ยเมื่อกี้ Fallen to try and save them. They're not gonna ส go วย to หนึ่งเทนหนึ่ง แบตพอยต์สัส
สกอร์เดิมว่ะ13-8ว่ะ13-8 3แมปว่ะ ไอ้คาริแกนเปิดให้ว่ะไอ้ดองอ่ะ Gonna let them take map, match, series, and major point. Just one สกอร์เดิมว่ะสกอร์เดิมว่ะ3แมปว่ะ13-8 อีกราวเดียวไอ้เหี้ย They're not โก even น้อง hunting. โก They're not taking any chances. This puts them one away. โดนเลยน้องพี่ลงเลยโดนเลยน้องพี่ลงเลย How do you keep your head in the game? ราวเดียว Have a couple of M4s. You'll have the AWP.มันลั่นกว่าจริง ไอ้เหี้ยขอร้อง Round 21. โหร้องไห้รอแล้วอ่ะ ขอให้แม่งแพ้ อะไรใคร ผู้เลียขอให้แม่งรีเวิร์สสวิน เอาอะไรเป็นรีเวิร์สวะเนี่ย ตัวเองติ่งฟอลคอนทำส่งเนี่ย Yakinda hidden out behind the boards, catches flag from the HG, one back, finds Fallen. Who moves first? Who doesn't know about Fallen? Trying to bait a reaction, get some info for free. จบเถอะ You've won 4 rounds on this T side. All you need is one more. And Hey. Hello. He's removed. ไอ้เหี้ยทำเหี้ยอะไรมึงไอ้สั The ส head honcho. เจอ The เหี้ยมึง godfather จะ of ทำเหี้ยอะไร Brazilian Counter-Strike is down, and now he can pull the strings from the 5-4 grave. The 5-4 Falcons want it. They've Đi got đại the thảm luôn. advantage. In this moment, Đại thảm luôn. in this round, in this Bị cathedral, chùa. every headshot is a prayer answered. อุ้ยยิงไม่โดนเลยเรียบร้อยอย่างนี้เรียบร้อย A little bit back. Ê, ê. K-Serato got to KSSA. สวย ไอ้เหี้ยมาดิ เรียบร้อย มาดิครับ เอ้ยนิโคบ้า บ้าดิรออะไรอ่ะ19 ตัว มาดินิโก้ไอ้เหี้ย 3,000 น่ะ 3,000 โอ้ไม่ดี นิโก้ไอ้เหี้ย โอ้นิโก้มาดิสัตว์เว้ย An agonizing wait. But this มาดิเหี้ย is pure euphoria. The top of the ไอ้จริงทัวร์ไหนก็ไม่เอานะไอ้เหี้ยเพิ่งมาเอาทัวร์นี้ทัวร์แรก realized. A reunion with Captain Carrigan. He said himself he shouldn't be here, and now a Cologne major trophy in his cabinet. Tesses, redemption for Rio, the unsung hero. Monacy lost 8 ไอ้แกน finals นิ่ง in a จัดไอ้แกน row. นิ่งจัดไอ้แกนนิ่งจัด He has tasted victory. What a 3-6 ยังไม่หมดอ่ะมาดิ3-6 ยังไม่หมด Everyone they thought could beat you Madi in sad. your wake. Navi, Boy, yeah. vitality, spirit, and finally Furia. Every single top ของจริง dog เนี่ยนิโก้ thrown to the wayside. Kiyosuke, what a weapon. His first year of Tier 1 professional Counter-Strike. And they make that walk. Cologne! You know what time it is! I don't want you to have any voice left as we celebrate มาดิ something เชียร์ truly ผมเชียร์มาโคตร special. นานอ่ะมาวันนี้ที่เราคอย Your Intel Extreme Masters.
your Cologne major champions. It's all เฮีย theirs. มาดิ Falcons. โค้ดก็คือโค้ดครับนี่อ่ะ แข่งมาโคตรนานนี่อ่ะผมบอกแล้ว ไอ้เหี้ยแม่งต้องวันนี้เว้ยสัตว์นิโก้ไอ้เหี้ย วันนี้ที่รอคอย ไอ้เหี้ยคาริแกนแม่งคุณเข้าทีมมาแม่งจากเมเจอร์แล้วเจอแล้ว ป๊อกป๊อก ยิปโกเดินโกยิปโก ปะซีโกปะซีโก โค้ดนิโกะมา โกเหรอสรุป นิโกะโค้ดครับไอ้เหี้ยผมบอกเลยโค้ดจริง แชมป์อยากคนแก่ดูไอ้เหี้ยเกม แชมป์เอ้ยเหี้ย ดีใจปะ ดีใจผ่านไปไอ้เหี้ยผมไม่เคยเชียร์ใครแบบขนาดนี้กีฬาหรือเชียร์อะไรแบบอันนี้ผมเชียร์สุดๆละไม่เคยเชียร์คนอื่นแบบขนาดนี้ ไม่เชียร์บุรีรัมย์เหรอ เฮียไม่อันนี้ผมเชียร์แบบอันนี้แบบจะแบบปักใจเชียร์ โอ้ยเฮียในที่สุดนีออนก็เลิกเล่นนีออนแชมเบอร์ไอ้สัตว์ไว้ เชียร์บุรีรัมย์มันอะไร เอ้า5 แมป นี่เหมือนกันนะ บอกเลย5 แมป งั้นถ้าแบบดีพี่ชายที่นีออนต้องแบกสัตว์อะนีออนอะเฮียแชมเบอร์เจ็ตว่ะเฮียไว้พี่ซัมติงเลย ไม่หัวอาจจะไม่พลาดเป็นว่าเล็กหน่อย ซัมติงเอาให้หน่อย เป็นสูง ไม่ตาย โอ้ยเฮียนีออนหรอเรียกว่าเหรอไอ้นีออนแบกจังวะเฮ้ย Let me ask you a question. Was it worth the wait? 1-1 1-2 Definitely, but guys, I think I am a โอ้ prime example. Never give up, okay? Never give up on your Yeah. dreams. Never give up on your life. จะโดนเหรอเนี่ย Keep believing, okay? You're gonna achieve the things. โดนคัมแบ็กกันดีด่าเมื่อกี้ It's 96 gonna อะ be painful, but you will get it. You will fucking get it. I wanna thank my fiance. She has been through a lot with me, and she was a big pillar throughout this major, and especially today. And she deserved this trophy as much as I did. So thanks to her, thanks to my family, and thanks to all the fans. But most importantly, this team. ไปแล้วทุกคนเจอกัน I could never imagine that วัน the นี้ game รา in ตรี the สวัสดิ์ final ครับ would be the เจอกัน easiest one. So วโรคต้องการเจอกันวันพุธ just ทุกคนไปแล้วเจอกันวันพุธครับ I don't think I can explain how happy and relieved I am right now. If you could give me one word for that moment, you walk down this catwalk, the ไอ้ trophy's ซัน in นี่ front of เจอกันวัน you, พุ you ธน้อง lift that ค่อย trophy ให้ in วัน front พุธ of ก็ได้ 20,000 people. If วัน there's พุธ one วันพุธ word, what มึ is ง it ลืม for เปล่า that มึงจะ moment? ลืมไหมวันพุธเนี่ย I think it's really hard to describe it in one word, but Take as many words as you want then. I don't know, but just it was all worth it in the end. It is all worth it. I think let's take a moment for Nico. J-Gun, He's a J-Gun, major J-Gun. champion.